Kamataʻanga ʻo e vaʻinga mei he vaʻuʻanga mālie ʻo e malaʻe, ʻoku vaʻinga mai ʻa ʻAtele mei he tafaʻaki fakatokelau, tolopu mai. Fesi ʻa ʻAtele. Tō e pulu ʻo teka mai Mafua, toʻo mai ia he taha ʻenau kau fōueti. Ko maʻu ai, tuku ki lalo. Fika 8 ia ʻa Toloa. Tuku mai ki mui ki heʻenau fesi. ʻAkahi māʻolunga mai, paasi lelei mai pē ki he haʻa fika ia ʻa ʻAtele ʻo takiʻi atu ki he tafaʻaki kō. Tolongi atu ki heʻenau leʻo kolo, ʻasi fakatokolahi hifo. Kae taliʻi lelei pē ia ʻe Toloa, tuku hifo ki lalo kae faʻu ai e ruck. Tautea e fakamaau ʻa ʻAtele. Tautea e fakamaau ia ʻa ʻAtele. Pauli Fotu, fesi ia ʻa Toloa ki he ʻaho ni. Ne hanga ʻo tuku mai pulu ki tuʻa. ʻAkahi māʻolunga e pulu ʻo ʻauti. Vaʻinga mālie eni ʻo e laine halfway pea mo e mita ʻe 10. Fakahoko ai ʻa e line out ko eni ki he konga kelekele ʻa ʻAtele. Tolongi māʻolunga mai ʻa Minio. Huka ia ʻa Toloa, toʻo lelei pē ia ʻenau hafe. Tuku mai ki mui. Tolongi mai ki heʻenau fesi, Pauli Fotu. Fakamaʻu atu ʻenau breakaway fika 6, Taʻalo Tupou. Pineʻi atu ai pē ki muʻa, tuku mai ki mui. Haʻu atu ki he laine mita 10. Laki mai pulu, kei puleʻi lelei pē Toloa e pulu. Pauli Fotu, fesi ʻa Toloa. Tolongi mai ki heʻenau sekeni. Ki hangatonuʻi mai ki loto. Taliʻi lelei ia ʻe ʻAtele. ʻUnu mai hafe ʻa Toloa, tuku mai ki mui kia Pauli. ʻAkahi māʻolunga mai ki mui. Tō e pulu ʻo mafua hake, toʻo lelei mai ia ʻe Russ. Ko e leʻo kolo ia ʻa Toloa. ʻAkahi māʻolunga mai ki mui. ʻOsi tali lelei atu ai ʻa e sekeni ia ʻa Toloa kae ʻakahi ia ʻo ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe he taha e kau matatolu ko ia ʻa ʻAtele. Kae homo e pulu ia. Kae homo e pulu ia. Tautea ʻe he fakamaau ia ʻa e timi ko ia ʻa Toloa. Tautea e timi ʻa Toloa. Kae kehe. ʻAkahi mai heʻenau fesi, Naiata. Fesi ʻa ʻAtele ki he ʻaho ni, nau vakai ai kinautolu ke nau kiʻi feinga ki he laine taʻotaʻo. Pulu ʻa Tōmasi, huka ia ʻa ʻAtele ki he ʻaho ni. Tolongi mai. Toʻo lelei ia ʻe ʻAtele ka ʻikai ke hangatonu e lī ia. ʻIkai ke hangatonu ʻa e lī. ʻA ia naʻe toʻo ʻaki ʻe kinautolu. Kuo holomui ʻa ʻAtele ka ko e ʻA ia ko e sikalamu pe ko e toe ʻauti. Fili ʻa Toloa ke nau line out. Toe line out pē ʻi he maaka tatau, mita ʻe 3 ki loto he laine mita 22. Pulu ʻa ʻAminio Meleseni, tolongi e pulu ki loto, toʻo lelei foki ʻe Toloa. Fakamaʻu kinautolu ai. Kae feinga ʻa ʻAtele ke nau ʻasi e pulu. ʻIkai ke malava, toʻo mai ʻenau hafe, tolongi lōloa mai kia Pauli. Pauli ena, ʻakahi māʻolunga mai ia. Tali atu e sekeni ia ʻa ʻAtele, takai atu ko, tuku hifo ki heʻenau leʻo kolo. ʻAkahi atu ai pē ia ki he tafaʻaki line out ki kō, nau tuku taufetuli atu ki ai. Tō e pulu ʻo teka atu. Toʻo lelei pē ia ʻe heʻenau leʻo kolo ʻo ʻakahi māʻolunga mai. Hapoʻi atu pē ia he taha ʻenau kau tautuʻa, saiti ki loto. Takiʻi mai ki heni, tafaʻaki ko eni, offload mai. Tuku mai ki heʻenau kau fōueti. Hapoʻi lelei ia heʻenau kapakau, takai mai ki tuʻa, haʻaki mai pē ia line out ki tuʻa ʻo ʻauti. ʻAuti eni ia he mita ʻe 7, pea aʻu ki he laine tataʻo. Ko e kai, kuo 12 ʻa Toloa ki he 0 ʻa ʻAtele. ʻAminio Maileseni, tolongi atu e pulu, toʻo lelei foki pē he timi ʻa Toloa, ʻikai ke hangatonu lelei e lī. Toʻo lelei pē he breakaway, fika 7 ʻa Toloa, Lataimau Miliku. Ko e sikalamu, pe ko e line out. Fili ʻa ʻAtele ke nau sikalamu. Fili ʻa ʻAtele ke nau line out. Pulu ʻa Tukuafu. Hafe ia ʻa ʻAtele ki he ʻaho ni. Lī e pulu ki loto. Huka lelei mai ʻena huka. Tuku mai ki he vaʻe ʻenau fika 8, ʻAisea. Toʻo e pulu. Takai mai ki tuʻa ki he laine blindside. Hangatonu ia ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. ʻIo. ʻIkai ke foaki e fakamaau. Pehē ʻe he fakamaau naʻe kiʻi totolo ia. Tautea e fakamaau ia ʻa ʻAtele. Tautea e fakamaau ia ʻa ʻAtele. Faingamālie ki ai Pauli Fotu. ʻAkahi ia ʻauti mai ki he mita 5 mei he laine mita 22. Mālie ʻaupito e fetukuaki holo ʻa e vaʻinga. Mahino pē kuo tau ofi ʻa tautolu ia ʻi he konga fakaʻosi ʻo e vaʻinga ni. Tolongi atu. Toʻo lelei pē ia ʻe he fika 7 ko ia ʻa Toloa, tuku ki lalo. Lakuʻi atu kia Pauli Fotu. Fesi. ʻAkahi māʻolunga mai. Maʻu lelei ia ʻe he kapakau ʻa ʻAtele, tolongi fakalaka atu ia Lasi. Ne ʻakahi ʻe he tafaʻaki ko e malaʻe. Nau tuku tataʻo atu ki ai. Breakaway ʻa Toloa, fika 6. Kiʻi saiti sitepu mai. Vave atu e kau tifeni. Nau pukeʻi tuʻu hifo ai pē. Feinga ʻAtele ke toʻo e pulu. ʻIkai ke lava. ʻAkahi ʻe ia ki tuʻa, kae touchdown ia ʻo teka atu ai pē pulu ia ʻo ʻauti. Pulu ʻa Toloa. ʻAminio Maileseni. Fili ʻa Toloa ia ke nau line out nounou pē. Fili ʻa Toloa ke nau line out nounou pē. Tolongi mai, toʻo lelei ʻenau breakaway fika 7, kae pehē ʻe he fakamaau ia naʻe ʻikai hangatonu ʻa e lī. ʻIkai ke fakafiemālie. ʻIkai ke fakafiemālie ʻa e lī ia. Fakafoki mai ai ke nau sikalamu. Fili ʻa ʻAtele ia ke nau sikalamu. Pulu ʻa Tōmasi. Fakamolemole, pulu ʻa Tukuafu. Sikalamu ko eni ʻi he laine mita 10 ki he laine tataʻo. Tukuafu, lī mai pulu ki mui. Toʻo ia, tolongi mai ki heʻenau fesi. Laku mai ki heʻenau sikeni, pineʻi hangatonu atu ki loto kae taliʻi lelei pē ia, tuku ki lalo. Falaka atu laine mita 10. Laine advantage line. ʻIo, tuku hifo mai ki heʻenau kau fōueti. Taliʻi lelei ia, tuku hifo pē ia, ofi ʻaupito atu mita ʻe 8. Offload mai kae hangatonu atu ʻenau kiʻi hafe, ofi falaka atu laine mita 5. Tuku hifo ki lalo, ʻohofi atu ʻe ʻAtele. ʻOhofi atu ki he laine tataʻo, ʻikai ke aʻu. Tuku hifo ai ki lalo. Laki mai pulu ki mui. Fakafōueti atu pē ʻa ʻAtele. Ofi ʻaupito. Toe ʻa e mita ʻe. ʻOiauē, ko e foʻi lele ko eni. Lele toko taha atu pē ia ki tuʻa kae taliʻi lelei pē ia, tuku hifo ki lalo. ʻIkai ke ne laku e pulu. ʻIkai ke he. Ko e faingamālie tautea ia heni ʻo ʻAtele. Nau fakafōueti atu, toʻo hake pulu, tukiʻi atu. ʻOhofi atu. Holoki hifo pē ki lalo, kae taliʻi lelei pē ʻe Toloa. Laki mai pulu ki mui. Toʻo atu. Taliʻi pē Toloa, teke lele mai ki mui ʻaupito. ʻOva mai heʻenau laine mita 5. Tuku hifo ki lalo. Vaʻinga halopeni he loto mita ʻe 5 pea laini tataʻo. Tuku mai ki mui, ʻikai ke maʻu lelei ha taha. Kae toko mai pulu maʻu atu ʻe taha ʻenau kau matatolu. Ka maʻu ai tuku hifo ki lalo ai. Toe kiʻi foki mai vaʻinga ki mui. Laku mai ki heʻenau kau tautuaʻa. Tolongi fakalaka mai ki heʻenau senitā. Kiʻi tami loi ka ne laku mai ki heʻenau kapakau. Maʻu pē ka kiʻi vave ʻaupito e tifeni ia, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie, ʻa e tautea ko eni ʻa ʻAtele laine mita 5. Tafaʻaki ko. Hā e meʻa fai ʻAtele. Laine mita 5. Maʻu mātolo ai mei laini tataʻo. Tuʻu atu ʻAtele ke tepi. Hangatonu atu. Tatafa mai pē, fakapapae mai pē lele ʻa e fika valu ka toʻo ʻe Toloa ia e pulu. Turnover ʻa Toloa e pulu. ʻIo nau toe counter attack mai ʻe fakamaʻu nautolu e ʻuluaki. Kae tautea e fakamaau ʻa ʻAtele. Mole e faingamālie. Mālie ʻaupito e tifeni ʻa e fānau pea mei he Vao Takoula. Unu mai, ʻakahi, māʻolunga atu ʻe heʻenau senitā. ʻIkai ke ʻauti. ʻIkai ke ʻauti, maʻu pē he ko heʻenau matatolu. Fakamaʻu ai ka tuku ki lalo, toʻo mai heʻenau taha ʻenau kau breakaway. Tuku ʻi hangatonu ako ki laine mita 22. Laine ʻauti ki ko, tautea e fakamaau ʻa Toloa. Tautea e fakamaau ʻa Toloa, ʻikai ke tukuange e tokotaha mo e foʻi pulu. ʻIo, kiʻi ʻakahi pē ia ʻe ʻAtele ki tuʻa. Mita ʻe 10 mei he laine mita ʻe 22. Mita 10 mei he laine mita ʻe 22. Ki he laine tataʻo. Vahaʻa mo e laine mita 5 ki he laine tataʻo. Tau pehē ko e toe e miniti ʻe mita ʻe 25. Mita ʻe 20 ki he laine tataʻo. Tolongi mai, toʻo lelei foʻi ia he hua ʻa ʻAtele. Tolongi mai ki tuʻa ki heʻenau fesi, laku mai ki heʻenau sekeni. Pineʻi hangatonu atu ki loto, vave ʻaupito ʻalu hifo ʻa Toloa ki ai ke nau hanga ʻo toʻo e pulu. ʻIkai ke lava, faʻu e ʻuluaki. Hafe ʻa ʻAtele. Hafe ʻa ʻAtele ke toʻo e pulu, tolongi mai ki mui ki heʻenau kau hua. Tukuafu. Toʻo e pulu. Laku atu ki mui ki heʻenau fika valu, ʻAisea. Hangatonu atu, tali lelei atu ki lalo. Toʻo mai ʻe heʻenau Naʻa Niumotu. Hangatonu atu ki muʻa ki heʻenau kau foueti. Tali lelei pē ia tuku hifo ai ki lalo. Toʻo atu, toʻo mai heʻenau hua fika nima, Fetuʻu. Ofi atu ki he laine mita 10 he taimi ni. Lakuʻi mai ki tuʻa ki heʻenau kau tautuaʻa, tuku mai. Offload ia ʻi loto. Feinga ke nau tuku mai pulu ka toʻo lelei ia heʻenau kapakau, hangatonu atu. Vave ʻaupito e tauhoa ia ʻa e timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Tuku hifo ki lalo ko e vaʻinga kae homo e pulu mei hono nima. Tokanga ʻa e fika 18 ko Mailangi. Feinga Mailangi ke vave mo ne toʻo e pulu kae homo e pulu mei hono nima. Homo mai e pulu mei hono nima. Tuʻutuʻuni fakamaau ke nau sikalamu. Kiʻi ulo lelei hifo e fofonga ʻo e laʻā ʻi loto Teufaiva ʻi lolotonga ni. Kei vangavanga pē ʻetau grandstand. Pehē foki he toenga ngaahi tapa ʻo e malaʻe. Huka, lī sikalamu, hukaʻi mai Toloa. Toʻo lelei pē ʻenau hafe tuku mai ki mui kia Pauli Fotu. ʻAkahi mai ki mui, maʻu ia heʻenau leʻo kolo ʻa Kolisi Tonga. ʻE ʻakahi fakafoki mai. Toʻo pē ia ʻe he taha ʻenau kau tautuaʻa. Ko e saiti mai kae pukeʻi ia he toko tolu ʻa ʻAtele. Nau feinga ke toʻo e pulu. Mālie ʻaupito hono maluʻi ʻe Toloa ʻenau pulu. Toʻo heʻenau hafe. Lakuʻi atu ki heʻenau leʻo kolo ni, ʻakahi māʻolunga mai ki mui. Takiʻi atu ʻe ʻenau hafe. Tukuʻi atu ki he tafaʻaki ko. Tolongi atu. Kae homo e pulu ia mei heʻenau fika valu. Fika valu ko ia ʻa ʻAtele. ʻAisea. Ko e foki fakamaau ia ki heʻenau sikalamu, ko e knock on. Maʻu ʻe hangatonu ia ki he kolo. Maʻu ʻe hangatonu ki he kolo. Kae pulu ʻa Toloa. Siuafu Vaʻinga. Siuafu Vaʻinga ko e hafe ia ʻa Toloa ki he ʻaho ni ke ne lia e pulu ki loto. Siuafu, lī mai e pulu ki mui, toʻo ʻe heʻenau fika valu, takai atu ia Sione Kite, tafaʻaki ko. Toe saikisitepu mai ki loto, laku mai ki he aʻu mai ki he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Tali lele ʻo tuku ki lalo, tuku mai ki mui. Laku mai ki heʻenau tautuaʻa. ʻOsi seti loloto mai ʻenau tautuaʻa. ʻOma mai toko tolu ki tuʻa. Toʻo ʻenau leʻo kolo hangatonu ia atu ki muʻa. Tali lele ia tuku mai ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻO ʻauti. ʻAuti ko eni he mita ʻe 2 ki he laine mita 22 ko ia ʻa ʻAtele. Laine ʻauti, pulu ʻa ʻAtele, pulu eni ʻa Tōmasi, ke ne lī e pulu ki loto. Fili pē ʻa ʻAtele ki heʻenau laine ʻauti kakato. Tolongi atu, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Niumotu. Tuku atu ki heʻenau fesi, laku atu ki heʻenau sekeni hangatonu hifo ʻenau sekeni ki loto. Tuku hifo ki lalo. Feinga Toloa ke nau kaihaʻasi e pulu. Ko e tātāʻi pē ʻetau taimi ʻa kitautolu ia. Tolongi atu ki mui ki heʻenau fesi, meʻa ʻakahi māʻolunga mai ki heʻenau leʻo kolo. Ko Safi. Ko Rasi. ʻAkahi hangatonu mai ki mui, toʻo lelei pē ia ʻe Toloa. Fakamaʻu e laki ai. Vahaʻa laine mita 10 mo laine mita 22, konga kelekele ʻa ʻAtele. Tolongi mai pulu ki mui, tuku mai ki heʻenau fesi. Hangatonuʻi atu ʻe he hua talifaki ko ia ʻa Toloa. Taliʻi atu ki lalo, fakamaʻu ai. Laku atu heʻenau tautuaʻa ki tuʻa. Sekeni. Kae tautea heni ko e kiʻi tali māʻolunga ia. Tukuange pē he fakamaau e vaʻinga ke ʻalu. Tuku mai ki mui, laku mai ki heʻenau kau tautuaʻa. Fakalaka atu he laine mita 22 kae homo e pulu mei hono nima. Tuʻutuʻuni e fakamaau ia ke tautea. Tuli ai ki tuʻa ʻa e taha ia e timi ʻa ʻAtele. ʻIo, fetongi atu e foʻi toko ono ia ʻa Toloa. Mālie lahi ʻaupito. Hū atu e foʻi toko ono ia ki loto. Timi ʻa Toloa. Ko e foʻi ivi lahi ʻaupito, ʻaupito ia. Fili ʻa Toloa ke nau ʻakahi ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻAkahi mai ia ʻauti laine mita 10, pea aʻu ki he laine tataʻo. Pulu ʻa ʻAminio Maileseni. ʻAminio Maileseni, ke lī e pulu ki loto. Laine ʻauti kakato pē ʻa Toloa. Tolongi atu, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Latai Maumi. Faʻu ʻe nautolu e molo, tuai lelei atu e molo kae holoki ia. Toʻo heʻenau hafe, tolongi mai ki heʻenau fesi. Pauli, laku atu ki heʻenau sekeni, tolongi atu ki heʻenau senitā. ʻIo kuo ʻasi hifo ki loto ka ne pamupaaʻi atu. Feʻunga hake mo e loto kolo tonu. Laku mai Toloa, laku fakafoki mai tafaʻaki ko eni. Toe saiti atu ki loto ʻenau fika ʻatā. Ko Jack Kafoika. Tali lelei atu ki lalo kae laki mai pē pulu, puleʻi pē ʻe Toloa e vaʻinga. Toʻo atu ia ʻe Toloa kae ʻasi mai pulu ki ʻAtele. Tautea e fakamaau ia ʻAtele ko e offside. Mita 5 ki he laini tataʻo. Tepi ʻa Toloa, hangatonu ʻi heʻenau breakaway fika 7, Latai Maumi. Taliʻi lelei ia tuku ki lalo. Ko e hā e lau ʻa e fakamaau? Naʻe aʻu ki he laini tataʻo. Fai ai kiʻi fakatalanoa ai ki he laine, fakamaau laine. ʻIo. Naʻe tataʻo ia. Naʻe tataʻo ia. ʻUnu hake ai e kai ia ʻo 17. 17 ʻa Toloa ki he 0. Pea mo e ifi atu ʻa e taimi mei tuʻa, ʻoku toe ʻa e ʻaka fakahū. Ifi atu ʻa e taimi mei tuʻa, ko e toe ʻa e ʻaka fakahū ʻo e tataʻo ko eni. Pauli Fotu, holomui mai, ʻakahi, ʻalu atu mālunga pulu, ʻo hala. Lava kakato ia ʻa e under 14, pe ko e grade 2 ia, ʻi he vahaʻa ʻo e timi ʻa ʻAtele mo e timi ʻa Toloa. Ko e ikuna ʻi he Toloa, sila ia e grade 1, mo ʻenau grade 2, ʻi he taʻu 2024. Taʻu 2024, ʻave ai ʻa e sila ia ki he Vao Takoula, ʻaki ʻa e kai ko e 17 ki he 0. Teuteu mai ʻa Liahona ia pea mo Toloa ʻi he under 15. Under 15 ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ʻi he vahaʻa ia ʻo Liahona mo ʻAtele. Liahona mo ʻAtele. Muimui mai ai pē ʻi he under 16. ʻA e tau ko ia ʻa Liahona pea mo Toloa ai pē. Kātaki ke tau pasipasi, tau tali e semifinal, ʻi he 15/5/2025. Nofo mo Taufa mo e timi Grade 3 ʻa e Tonga. Ko e fakamālō lahi ʻi he houa ni ki he Tommy Farr Brothers. Tommy Farr Brothers. Pea mo e construction. ʻE ʻoatu e kole ko eni ki he ongo timi Grade 4. Kolisi ko Tupou mo e Ako Māʻolunga Liahona. Pea te mou vakai mai pē ko e taimi eni ʻoku mole ʻetau ō fakaʻapaʻapa ki heʻetau ngaahi kolisi. Lelei ange ʻetau vave mai, ʻA ia ko e Tommy Farr Brothers, pea mo e construction, nau malava lelei ke langa haʻo fale, nau lava tā haʻo mape fale, pea pehē foki fakaleleiʻi ʻo ha konga hala puleʻanga, pea mo e talanoa ki he ngaahi meʻa fakalanga. Te ke talanoa ko e Tommy Farr Brothers. ʻIkai ngalo foki ʻa e Pua Taukanave. Pua Taukanave Hotel. ʻA ia malava ke nau fakahoko ai ʻa e ngaahi loki. ʻA ia ko e Tommy Farr Brothers, ko hono fika telefoni ko e 887 0006, 887 0006. Ki Vavaʻu Lahi ki ha ngaahi meʻa fakalanga pe ko ha tapa pē ʻo Tonga ni. Ko e Pua Taukanave, ʻi he hōtele kae fakakaukau ke ke mālōlō ki Vavaʻu, ke ke mālōlō hifo ki Vavaʻu. Fakamolemole, ko e fika telefoni ena 887 0006. 887 0006, ke puka haʻo loki. Puka haʻo loki ki he hōtele Pua Taukanave, pea mo hono ʻea mokomoko. ʻIo, ko e foki pea mo e mīsini tāpiliki foʻou taha ʻi loto Neiafu Vavaʻu. Mīsini tāpiliki foʻou taha ena ʻa e Civil Construction ki he hala puleʻanga, pea pehē foki ʻa e design pea mo hono tā ha ngaahi mape pē. Ko e Tommy Farr Brothers ia. Kick off ʻa e vaʻinga ko eni. Kick off mai ʻa Liahona. Hapoʻi lelei mai e fika 4, tele, tali lelei ia tuku ki lalo. Laine mita ʻe 22, faʻu ai ʻa e Mo. ʻUnu mai, lakuʻi mai ki mui ki heʻenau fika 8 ka ne hangatonuʻi mai. Toʻo lelei mai pē heʻenau hafe, tuku mai ki heʻenau fesi. Laku atu ki tuʻa, offload atu ia ki heʻenau senitā, kuo ʻosi ʻasi foʻi tafaʻaki ko tuku atu pē ki heʻenau kapakau. Pē fakamaau, naʻe ʻikai ke fakafiemālie ia. Naʻe ʻikai ke fakafiemālie ia, ʻa ia naʻe kiʻi forward pass pē naʻe lī ia ki muʻa. Lī ia ki muʻa. Sikalamu eni ʻi he laine mita 10. Pulu ʻa Liahona. Huka hafe ʻa Liahona ke ne lī ʻa e pulu ki loto. Lī mai pulu ki loto. Toʻo mai pē ia he fika 8 ʻa Liahona. Hangatonuʻi mai ki loto, ki he open side. Fakalaka mai mita 5, tali lelei ia tuku ki lalo. Ofi ʻaupito atu mita ʻe 3 ki he laine tataʻo ʻa Toloa, ʻa ʻAtele. Tali lelei ia. Fakafoueti atu, ofi atu ki he tafaʻaki kona kiko. Kau foueti ko ia ʻa Liahona. Fakamaʻa e pulu pea tuku ai ki lalo. Kei laki mai pē, toʻo atu ia heʻenau kau matatolu. Nau ofi atu ʻi he tafaʻaki blind side. Kae kehe, fakafoueti pē ʻa e timi ʻa Liahona, kei puke pē ʻa ʻAtele ʻi ʻolunga, tuku mai mei heʻenau laine tataʻo. Ofi mai tafaʻaki ko eni. ʻIkai ke aʻu, kae pehē ʻe fakamaau ia. Naʻe knock on ʻe taha ia timi ʻa Liahona, ka naʻe offside ʻa e timi ʻa ʻAtele. Fakafoki ki he ʻuluaki maumau lao ko e tautea. Tautea ko eni laine mita 5. Tepi pē ʻa Liahona. Huka ʻa Liahona ki he ʻaho ni. Toʻo e pulu. Tepiʻi. Hangatonuʻi atu. Taliʻi lelei pē ia ʻe ʻAtele. Nau kei puke tuʻu ai ʻi ʻolunga. Aʻu atu ki he veʻe laine tataʻo. Mita ʻe 1. Toʻo atu ʻe Liahona, hangatonuʻi atu ki he laine. Ka ke aʻu. Ke ruaki mai pē pulu ki mui, pulu ʻa Liahona. ʻAsi mai ki heʻenau hafe pulu. Toʻo mai, tolongi mai ki tuʻa ki heʻenau fesi. Taki mai ki tuʻa ka ne offload mai. Kae tō e pulu toe mafua hake ki heʻenau kapakau ʻo off mai ai pē ia ki he laine tataʻo. Kae puke tuʻu hifo ai ʻe ʻAtele ʻa e pulu. ʻIo, pehē ʻe he fakamaau ia. Naʻe tataʻo ia. Fika 14 ia ʻa Liahona ki he ʻaho ni. Mālie ʻaupito e fetukuaki holo ʻa e vaʻinga. Tataʻo ko eni ʻi he mita ʻe 2 ki tuʻa mei he laine ʻauti fakahihifo. Fakahoko mei ai ʻa e ʻaka ko eni mita ʻe 1 ki loto mei he laine mita 22. Hafe ʻa Liahona ke ne fai ʻa e ʻaka ko eni. Holomui mai. Hafe ʻa Liahona. ʻUnu atu. ʻAka, ʻalu atu māʻolunga e pulu, afe hifo pē ki he kolo ka ʻikai ke aʻu. Mālie ʻaupito e fokotuʻu ai ʻe Liahona ia ʻa e fuofua poini ki he ʻaho ni. Fokotuʻu ai ʻe Liahona e fuofua poini ki he vaʻinga ʻa e Grade 3, pe ko e under 15, ko e 5 ki he 0. 5 ʻa Liahona ki he 0 ʻa ʻAtele. Foki ke tolopu mei he maʻungamālie. Tuli hifo pē ʻAtele, nau toe maʻu ʻe nautolu e pulu ʻo faoa. Takai atu pē nau puke kau fika 7 taha ko ena ki kō. Nau ʻalu ki he laine mita ʻe 22, tuku hifo ai ki lalo. Toʻo ʻe Liahona e pulu. Turnover ʻe Liahona e pulu, nau counter attack mai pē kinautolu mei heʻenau laine mita ʻe 22 tonu. Hafe. Tolongi mālohi mai pulu ki mui ki heʻenau fesi, ʻakahi kae Siaosi Taunia ʻe heʻenau kau hua. Takai mai pē ʻa ʻAtele, tolongi mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau. ʻIkai ke ne maʻu lelei, toki tuli mai kae tō ia ʻo ʻauti hono vaʻe. ʻAuti mai hono vaʻe ʻona ki tuʻa. Tuʻutuʻuni e fakamaau ki heʻenau laine ʻauti. Laine ʻauti ko eni he mita ʻe 1 ki loto mei he laine mita 10. Konga kelekele pē ia ʻa Liahona. Huka ʻa Liahona ki he ʻaho ni, ke ne hanga ʻo lī e pulu ki loto. Tolongi, toʻo lelei pē heʻenau hua. Laku atu ki tuʻa ki heʻenau kau tautuʻa, ʻosi seti mai kinautolu ʻi loto ka ne hangatonu hifo heʻenau fesi, taliʻi lelei atu ki lalo. Mita ʻe 2 ki he laine mita 10. Meimei maʻu e vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. Tuku ange ki tuʻa heʻenau hafe. Tuku atu ki heʻenau senitā, ka ne tolongi atu ʻe ia ki heʻenau kapakau. ʻIkai ke maʻu lelei, ʻikai ko ha lī lelei ia. Laine ʻauti eni ʻi he mita ʻe 1 ki he laine mita 10, konga kelekele ʻa Liahona. Lima e pulu, toʻo mai ia he fika 8 ko ē ʻa ʻAtele, taliʻi lelei ia tuku ki lalo, faʻu ai ʻa e ruck. Fakafoki ki he laine ki he blind side, tuku atu ki tuʻa ki heʻenau kau, ʻova ki tuʻa ko e toe kiʻi ʻaka ia. Ko e toe kiʻi ʻaka e taha ʻenau kau tautuʻa. Maʻu ia ʻe Liahona e pulu. Seti ʻenau hafe. ʻAkahi māʻolunga kae Siaosi Taunia e pulu ia. Nau tuku tataʻo atu ki ai ki he veʻe laine ʻauti. Maʻu pē Liahona. Tuku hifo ai ki lalo. Ruaki mai pulu ki mui. Tolongi mai ki heʻenau fesi. ʻAkahi māʻolunga mai ki loto. Siʻi tali lelei atu ai fesi ʻa ʻAtele, tuku mai, takiʻi mai ki tuʻa. Mono mai ki heni e kapakau. Hangatonu atu pē ki tuʻa, kiʻi saiti atu kae tali lelei. Nau feinga Liahona ke nau puke ia, fua mai pē ki tuʻa ki he laine ʻauti ʻo ʻauti. Pulu vave ʻa Liahona ai. Puleʻi lelei pē ʻe Liahona e pulu. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e vaʻinga ʻa e fānau. Tuku mai ki loto ki heʻenau kau mata tolu. Hangatonuʻi mai kae tali lelei pē ia ʻa ʻAtele. Homo e pulu mei hono nima. Turnover ai ʻa ʻAtele. Laku atu ki tuʻa. Hangatonu atu. Tifeni lelei ʻaupito pē Liahona. Nau feinga ke kaihaʻasi e pulu. Kae tuku mai ki mui ki heʻenau tautuaʻa. Laku atu ki heʻenau sekeni, kiʻi saiti sitepu atu pē. Kae kei lele pē. Offload atu ki tuʻa. Lī atu kae ke maʻu lelei kae homo e pulu ko ʻene toe toʻo pē ʻo lī atu ki heʻenau kapakau. Kae ifi e fakamaau ia. Naʻe knock on. Naʻe knock on e taha e kau tautuaʻa ko ia ʻa ʻAtele. Vaʻinga ʻa e lolotonga ni, ko e lolotonga final eni ʻa e timi under 15. ʻA ia ko e grade 3 ia, ʻa e ngaahi kolisi. Tautea e fakamaau e timi ʻa ʻAtele. Tautea e fakamaau e timi ʻa ʻAtele. Hā e meʻa ʻe fai heni ʻAtele. Ko e Lomanitiesa ena. Lomanitiesa Mausia, ko ia ʻi he ʻēlia kolo ko ia ʻa ʻAtele he ʻaho ni. Ke ne ʻakahi e pulu ki tuʻa. Teketeke atu pē e konga kelekele. Line out he laine mita 10 ki he laine tataʻo. Pulu ʻa e Kolisi Tonga. Solomone Mula, huka ia ʻa e Kolisi Tonga ki he ʻaho ni. Fili ʻa ʻAtele ke nau line out kakato pē. Tolongi mai, tō lelei pē heʻenau fika 4. Sione Safi. Homo e pulu ia mei he nima ʻenau haafe. Tepiʻi lelei pē ia lī mai ki heʻenau haafe kae homo e pulu mei hono nima. Tuʻutuʻuni fakamaau ke nau sikalamu. Ko e knock on ʻa e timi ʻa e Kolisi Tonga. Haafe ʻa Liahona ki he ʻaho ni, ko Lutini Tupou. Ke ne lī ʻa e pulu ki loto. Lī e pulu ki loto. Toʻo mai ʻenau haafe, tukuʻi mai ki heʻenau fesi, Paea Mafi. ʻAkahi māʻolunga mai Paea ki mui. ʻA ia kuo ʻosi tali atu ai e kolo ia ko eni ʻa Liahona, ʻa ʻAtele. Lomanitiesa. Kiʻi saiti pē ki mui kae vave atu ʻa e tauhoa ia, takiʻi atu ki kō. Lomanitiesa. Kae tifeni lelei ʻaupito ʻa Liahona. ʻE laki lelei pē ʻe ʻAtele pulu. Toʻo mai ʻenau haafe, Sione Vamotou ne ʻakahi māʻolunga ki muʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha femahinoʻaki heni. ʻIkai ke ʻi ai ha femahinoʻaki heni ʻe haafe pea mo e leʻo kolo. Ko e tokotaha timi ʻa Liahona ʻoku fai ki ai e tokanga. ʻIo, ko e timi ʻa ʻAtele ki he ʻaho ni. Ko e ongo matatolu, Nosomi Taufa, pehē kia Tēvita Tuitupou, ko e huka ko Solomone Mula. Ongo hua Sione Saafi mo Walter Talanoa. Ongo breakaway, Siosefa Fifita, pehē kia Alexander Hafoka. Fika 8 ʻa ʻAtele ki he ʻaho ni ko Salesi Havili, haafe ko Sione Vaomotou. Fesi ko ʻIlaisa Moa. Kapakau fika 11 ko Lopeti Palefau, sekeni Aniseto ʻOneʻone. Senitā Sēpeti Lātū, kapakau fika 14 Siaosi Mafi, pea ko e leʻo kolo ʻa ʻAtele ki he ʻaho ni, Lomanietiesa Mausia. Fakafoki mai e fakamaau. Tautea. Fakafoki mai ki he sikalamu, fakamolemole. Fakafoki mai ko e sikalamu, ko e knock on ʻa e timi ʻa e Kolisi Tonga. Maʻu e hangatonu ki he loto kolo. Vahaʻa ʻo e laine mita 10 mo e laine halfway. Konga kelekele ʻa ʻAtele. Hafe ʻa Liahona, Lutini. Tautea free kick he fakamaau ia ʻa ʻAtele. Tautea free kick eni. Lutini, tepi pē pulu, tuku atu ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti, hangatonu hifo, toe offload atu pē ki ʻolunga ki he taha ʻenau kau fōueti pē. Laku atu, ʻunu atu ki tuʻa, nau fakalaka hifo he laine mita ʻe 22. Konga kelekele ko ia ʻa ʻAtele. Tuku mai ki mui ki heʻenau fesi, kiʻi ʻakahi paasi mai. Kae hapoʻi lelei ia, ʻo homo e pulu mei hono nima. Toʻo lelei pē heʻenau kapakau, hangatonu atu ai pē ia ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Mālie ʻaupito, Tēvita Fīnau. Kapakau fika 14 ko ia ʻa Liahona. ʻA ia ko e tokotaha pē eni naʻa ne toe ʻohofi e ʻuluaki tataʻo ʻanenai. Mālie ʻaupito ʻene fakatokangaʻi ʻe ia ʻa e pulu. ʻA ia ko ʻene homo pē pulu ia pea mei he kapakau ko ia ʻa ʻAtele kuo ʻosi tuʻu ai pē ka ke toe ngāue atu. Fakakaukau ia ʻe ifi e fakamaau. Kae kei vaʻingaʻi pē pulu ia ʻi he faingamālie maʻa Liahona, toʻo ai e fika 14 ia. Tēvita Fīnau ʻa e pulu, ʻo ne taivaʻi atu ai pē ia e tuliki fuka ʻo tataʻo. Lutini Tupou, hafe ʻa Liahona ki he ʻaho ni. Ko e maaka tatau pē eni, naʻe fai ai ʻa e ʻuluaki ʻaka ʻanenai. ʻUnu atu. ʻAkahi. ʻAlu atu pē pulu ʻo ʻikai ke hū. ʻUnu ʻa e kakai ia ʻo 10 ki he 0. 10 ʻa Liahona. Fakafoki mai he fakamaau ke nau kamata foʻou ʻa e vaʻinga mei he vaeuaʻanga mālie ʻo e malaʻe. Kei angiangi pē e matangi mo e havili mei he tafaʻaki fakatokelau hahake ʻo e malaʻe Teufaiva. Kolisi Tonga eni ʻoku nau longolongoaʻa mai pea mei he tafaʻaki fakatonga ʻo e malaʻe. Tafaʻaki ki Sanitelu. Tolopu mai. Lomanietiesa. ʻIkai ke hapo lelei ʻa taha kae mafua ke toʻo mai heʻenau matatolu, hangatonuʻi mai heʻenau huka. Tali lelei atu ki lalo. Loto laine mita ʻe 22 eni. Lutini. Tolongi atu e pulu. Kamata laku atu ki mui ki heʻenau fesi. ʻAkahi māʻolunga kae Sasi Taunia. Hangatonu atu ai pē ʻo tō hifo ai pē ʻo tataʻo. Mālie ʻaupito. Fakatokangaʻi atu ʻe he hua ko ia ʻa ʻAtele. Ne tuliʻi atu pē ʻe ia ʻene Sasi Tauni ʻo toe teka mai e pulu, teka fakafoki mai e pulu ia. Fakafoki mai ki he feituʻu ko ia ʻoku toe lele atu mei ai ʻo tataʻo. Hangē kau ko e matatolu. Hangē kau ko e matatolu ia ʻa ʻAtele. ʻUnu hake ai ʻa e kai ia ʻo 5 ki he 12. Fakamolemole, 5 ki he 10. Lomanietiesa. Toe tānaki Hakai ki heʻetau papa tohi kai. Leʻo kolo ʻa ʻAtele, ʻunu atu. ʻAkahi. ʻAlu atu māʻolunga e pulu ʻo hū. ʻUnu hake ʻo ʻalu hake māʻolunga pē e pulu ia ʻo hū. ʻA ia ko e matatolu ia ʻa ʻAtele, ʻa e kau. ʻIkai pē ko Nosomi Taufa, ko Tevita Tuitupou naʻa ne fai ai e tataʻo. ʻUnu ʻa Kakai 10 ki he 7, 10 ʻa Liahona, ki he 7 ʻa ʻAtele. Tolopu mai ʻa Liahona. Hapoʻi, teʻeki ke maʻu lelei heʻenau breakaway fika 7. Kae tō e pulu ia, teka atu ia ki he laine mate. ʻE fakafoki mai eni ia ke nau sikalamu. ʻI he laine mita 5 ki he laine tataʻo, pulu ʻa Liahona. ʻIo, pulu ʻa Liahona. Lutini Tupou ke ne lia e pulu ki loto. Sikalamu mita ʻe 5 ki he laine tataʻo ʻa e Kolisi Tonga. Ko e kai 10 ʻa Liahona ki he 7 ʻa ʻAtele. Lutini, lia e pulu ki loto. Tautea free kick fakamaau. Ko e, ʻikai ke, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ke square ʻa e front row ʻa Liahona. Ka nau ʻengikolo mai ki loto. Tepi pē. Lomatiesa. ʻAkahi māʻolunga mai ki mui. Mafua hake ia he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe, toʻo mai heʻenau fesi ʻa Liahona. Tukuʻi atu ki tuʻa. Ne lia atu ʻe ia ʻo homo e pulu mei hono nima ʻo e kapakau. Lia atu ia ki he fika 11 ko Keni Paletuʻa. Keni Paletuʻa, homo e pulu mei hono nima. Fakafoki mai fakamaau ke nau sikalamu. Kau fai tokanga ki he tokotaha ʻa ʻAtele. Kolisi Tonga eni ʻoku nau lolotonga vāvā atu he lolotonga eni. ʻOku ʻi ai e fakamālōʻia foki ʻa e nautolu ko ia pē mei he timi ʻa ʻAtele. Mei heʻenau kolisi tupuʻa, ʻoku nau kei longolongoaʻa ʻi loto Teufaiva ʻi he ʻaho ni. Ko e fiefia lahi ke fakamālō atu ki heʻetau kau sponsors. Kia Leimoni Fifita, taʻu 8284. Pehē foki ki he fakafofonga Fale Alea, Honourable Uale ʻOtunuku. ʻIkai ngata ai, ko e fiefia lahi ke fakamālōʻia Semi Sika, pea mo e Five Stars Finance Group of Companies mei Haveluloto, mo ʻene poupou ki he timi kotoa pē. Tuku kehe ange ʻa e timi ʻa e Ako Māʻolunga Liahona, ka ko ʻene poupou ki he ngaahi talēniti kotoa ʻetau fānau. Tautea eni ʻi he laine mita 10. ʻIkai ko e tautea. Fakafoki mai fakamaau ke nau sikalamu. Pulu ʻa Liahona. Laine mita 10. Mita ʻe 15 ki tuʻa ki he laine ʻauti kiko. Pulu ʻa Liahona. Lutini ke lī ʻa e pulu ki loto. Ke pulu ki loto, Tesi, toʻo mai ʻe Liahona, ngatonuʻi mai ke nau hū ʻa fika 5. Tali lelei pē ʻa e tuku ki lalo, laine mita 10, konga kelekele ko ia ʻa ʻAtele. Lako atu ki tuʻa. Vaʻinga holo pē eni vahaʻa ʻo e halfway mo e laine mita 10 ʻa ʻAtele. Kiʻi side step ʻenau Fesi, offload mai pē ki ʻolunga ki heʻenau sekeni, taliʻi lelei atu ki lalo he laine mita ʻe 22. Faʻu ʻa e ruck. Lutini, tuku atu ki heʻenau hua, fika 5. Feinga ʻatele ke nau toʻo e pulu kae ʻikai ke malava. Lako atu ki tuʻa, tafaʻaki ko, tuku hifo ki heʻenau hua, fika 4. Fai pē fakamaau. Naʻe forward pass. Naʻe forward pass ʻa e Fakafaka mai ke nau sikalamu. Sikalamu eni laine mita ʻe 22. Konga kelekele ʻa ʻAtele. Pulu ʻa ʻAtele. Tautea ʻe fakamaau ia ʻa ʻAtele. Tautea ʻe fakamaau ia ʻa ʻAtele ʻi he neongo ʻenau pulu eni sikalamu. Mahino pē naʻa nau holomui kinautolu. Fili ʻa Liahona ia ke nau ʻaka ki he kolo. Fili ʻa Liahona ia ke nau ʻaka ki he kolo. Lutini Tupou. Ke ne ʻakahi ʻa e pulu ko eni ki he kolo. ʻAka faingofua eni. Mei maʻu ʻe hangatonu ia ki he loto kolo. Pea mei he mita ʻe 1 ki loto he laine mita ʻe 22. Vahaʻa mo e laine tataʻo. Konga kelekele ʻa ʻAtele. Lutini. Holomui mai. Ke toe tānaki ha poini ki he papa tohi kai. Unu atu, ʻakahi. ʻOlo atu māʻolunga e pulu ʻo hū. Unu ʻa e kai ia 13. 13 ʻa Liahona ki he 7 ʻa e Kolisi Tonga. Unu ʻa e kai ia ko māʻolunga Liahona, 13, ki he 7 ʻa e Kolisi Tonga. Fakafoki mai ke kamata mei he hafu ʻe tolopo atu ʻa ʻAtele. Hapo lelei mai pē ʻe heʻenau sekeni. Tuku atu ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Taki hifo tafaʻaki laine ʻalu ki kau kei lele pē ʻenau kapakau ne fakafoki mai ki loto. Ko e senitā ʻana ʻoku hangatonu atu. Taliʻi lelei ʻe fika 8 tuku ki lalo. ʻOsi ofi mai vaʻinga ia. Laine mita 22 ko ia ʻa ʻAtele. Unu mai ai ʻa Liahona, fakamaʻu. Feinga ke ʻasi mai pulu ki mui. Tuku mai ki heʻenau matatolu fika ʻuluaki, paasi mai ki heʻenau breakaway fika 6. Tuku hifo ai ki lalo. Lutini, toʻo mai pulu ki heʻenau fesi. Kiʻi ʻakahi fakatō mai ki mui. Nau tuku taufetuli mai ki ai. Ka kuo haʻu e pulu ia ʻo ʻova mai ki he laine mate. Pea mo e ʻosi ia ʻa e taimi ʻi he konga ʻuluaki ʻo e tau ko eni. ʻOsi ia ʻa e taimi ʻi he konga ʻuluaki ʻo e grade 3, ʻa ia ko e taʻu 15 ia. ʻOku kei taki ai ʻa Liahona ko e 13 ki he 7 ʻa ʻAtele. Fakamālō lahi foki ki heʻetau kau sponsor. Guttenberg Trading. ʻAlipate Guttenberg Trading ki Vavaʻu lahi. ʻA ia ʻoku mau ngaahi koloa ʻoku mau lava fakatau atu, ʻoku mau fakatau piliki foki ʻi he ʻinisi ʻe 6 mo e ʻinisi ʻe 8. Ko e sima kilo ʻe 40 pea mei Fisi. Ukamea he saisi kehekehe. Pea pehē foki e T10, T12 mo e T16. Pea mo e mau maka momosi, ʻa ia ko e uta pē ʻe taha, maka efu. Maka hafe ʻinisi, maka one quarter, maka ʻinisi ʻe taha mo e maka tanu, maka ki he foreshore, pea mo ʻemau kelekele tanu, mo e kelekele topsoil, ʻoneʻone ki he langa, pea mo e ngaahi koloa langa kotoa pē. Te mau lava pē ke taʻetotongi hono tiliva atu. ʻAi, malava pē ke mau taʻetotongi hono tiliva atu. Kau ai ʻa e louta, loli taulani pe tou, lola, loli heusima, palau tele, loli uta koloa, excavator mo e loli uta maka, pea mo e loli ʻoneʻone, bulutousa. Pea ʻi ai mo ʻemau fōkilifi. Ko e ngaahi meʻangāue ena pea pehē foki ki heʻemau loli vai. Lava ʻave uta he vakatahi ki Haʻapai ʻa e makamaka mo e piliki. ʻIo, ko e ʻAlipate Guttenbeil Trading ki Vavaʻu Lahi. Fika telefoni 70226. 70226 mo e 8701955. Pehē foki 57512892. 7512892. Ko e ʻAlipate Guttenbeil Trading ia mei Vavaʻu Lahi, ʻoku nau kau he fiefia mo e poupou mai ke sponsor ʻa ʻetau ngaahi vaʻinga ʻo e ʻaho ni. Kae tautau tefito eni ki he timi pea mei he Lolo ʻa Halaevalu. Fakamālō ia foki ʻa e Tommy Fapaea Brothers. Tommy Fapaea Brothers, fika telefoni 8870006. 8870006, ʻa ia ko ʻenau construction, kautaha langa. Mau toe tāmape foki ki he ngaahi fale. Ko ʻemau mīsini tā piliki. Mou lava fakaleleiʻi e ngaahi konga hala. Pe tanu foʻou ha ngaahi konga hala puleʻanga. Pea aʻu pē ki heʻemau mīsini tā piliki ko e foʻou taha eni ʻi Vavaʻu Lahi. ʻIkai ngalo ʻa e Puataukanave Hotel. Hōtele Puataukanave, ʻi he fika telefoni ko e 8770001. 8770001. Moutolu ko ia ʻoku mou fiemaʻu meʻatokoni, ko e Sam's Restaurant. Sam's Restaurant, malava lelei te ke lava hifo ki he Sam's Restaurant ʻi ha fakataimi pē, breakfast, lunch, pea mo e dinner. Ka ke ʻota hifo ki he Sam's and Restaurant ʻi Neiafu, Vavaʻu. Fakamālō lahi foki eni kia Honourable Moale ʻOtunuku, ki he Fakafofonga Fale Alea, Vavaʻu 14. Vavaʻu 14, ko e fakamālō lahi ʻi heʻene poupou mai ki he talēniti ʻo ʻetau fānau. Fiefia ke fakamālō ia ʻa Semisika, pea pehē foki ki he Five Star Group, Five Star Finance mo e Group of Companies mei Haveluloto. Fakamālō lahi foki ki he Potungāue ʻa e Puleʻanga ʻi he vaʻa sipoti. Potungāue ʻa e Puleʻanga ʻi he vaʻa sipoti, ʻenau poupou mai ki hono fakapaʻanga ʻo e ngaahi fakamafolani. ʻO aʻu mai eni, ʻo aʻu mai eni ki he fainolo, ʻo aʻu mai eni ki he fainolo. ʻOku ʻi ai e fiefia lahi ke kei fakamālō ia ʻa e ngaahi tokoni mo e ngaahi poupou kotoa pē. ʻIkai ngata ai, ko e fakamālō ia foki ʻa kinautolu ʻoku nau vakai mai. Kau kolisi tutuku ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Nautolu eni ʻoku nau tokolahi taha ʻi heʻetau peesi Facebook. Kei fakaongoongo atu pē ʻi he Palesiteni ʻo e ngaahi toʻu ako ki he Kaliloa, kae ʻumaʻā kinautolu pea mei he ʻOtu Tonga ni mo e ope foki. Kei fakaongoongo atu pē ko ia ko ʻetau peesi Facebook ki heʻetau kau fakataha mo kimoutolu ʻi he ngaahi fakamafola ʻo e ʻaho ni. Unu mai ki he tuʻu hono ua. Kick off ʻa ʻAtele mei he tafaʻaki fakatokelau. Maluʻi ʻe ʻAtele ʻa e tafaʻaki fakatokelau. Kae vaʻinga pē ʻa Liahona mei he tafaʻaki fakatonga ʻo e malaʻe. Lomani Tiesa. Leʻo kolo ia ʻAtele ki he ʻaho ni. Ke ne fakahoko ʻa e drop kick ko eni he kamata. Vaʻinga mai Liahona mo e tafaʻaki fakatonga. Tolopu mai, Lomani Tiesa. ʻAkahi māʻolunga mai, ʻikai ke hapo ia ha taha. Kae tō e pulu ia, teka ʻalu ia ki he laine mate. ʻE fili heni ʻe he timi ʻa Liahona pe te nau sikalamu. ʻIo, sikalamu ia ʻi he vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. Pe ko e toe haka foʻou mai. Fili ʻe Liahona ke nau sikalamu. Timi ʻa Liahona. Timi ʻa Liahona ki he ʻaho ni. Lutini. Keli e pulu ki loto. Toʻo ʻena fika valu ʻo lakuʻi mai. Tolongi fakalaka mai ia ki heʻenau fesi kahi. Offload mai pē pulu ki ʻolunga. Toʻo heʻenau kapakau fika 11. Tali ia kae ke tō ki lalo. Tukuʻi mai ki mui. Faʻu ʻenau tolo e ruck ai. Laine mita 10. Konga kelekele ko ia ʻa ʻAtele. Pineʻi atu, tukiʻi atu ki loto. Taha ʻenau kau fōueti. Lakuʻi atu heʻenau tautuʻa ki tuʻa. Fakafoki mai ki heʻenau fika ono. Tali lelei pē ia tuku ki lalo. Laine mita 10, konga kelekele eni ʻa Liahona. ʻA ʻAtele. Matatolu ʻa Liahona. Tukiʻi lelei atu kae toʻo e pulu ia. Kae ʻasi ia he timi ʻa ʻAtele. Tuki mai, lakuʻi atu ki heʻenau fika valu ʻa ʻAtele. Tuku mai pulu ki mui. ʻAsi mai ki heʻenau hafe. Tuku mai ki mui kia Lomani Tiesa. ʻAkahi māʻolunga atu ʻe ia ki mui ki he tafaʻaki ki kō. Tuku taufetuli foki ai ʻa e kapakau ia pea mo e leʻo kolo. Takiʻi mai ʻe ia ki he tafaʻaki heni. Feinga ʻa ʻAtele ke nau pukeʻi ai. Kae tautea e fakamaau heni. Ko e tali māʻolunga ia. ʻAkahi mai ki tuʻa ʻenau fesi. Tuku mai ki he laine ʻauti. ʻIkai ke ʻauti. Hapoʻi lelei pē ʻe Lomani Tiesa ʻi loto. Tolongi atu ki loto ki heʻenau kau tautuʻa tafaʻaki kō. ʻOsi ʻalu hifo, hifo, hifo ʻa e tifeni ia. Kamata fakamaʻu ai ʻe ʻAtele ruck. Taʻofi e fakamaau. Tuku mai ki mui ki heʻenau fika valu. Fakatonuʻi mai, aʻu mai ki he laine halfway. Tuku hifo ki mui. Kae homo e pulu mei hono nima. Pehē fakamaau ke nau sikalamu. Mita ʻe 2 ki loto mei he laine halfway. Pulu ʻa Lutini Tupou. Ko e hafe ia maʻa Liahona ʻi he hoʻatā ni. Lī pulu ki loto. Hukaʻi mai ia. Tuku mai ki he vaʻa fika valu. Toʻo heʻenau hafe. Tuku mai ki mui ki heʻenau fesi. ʻAkahi māʻolunga mai ʻe ia ki mui. Hapoʻi lelei pē ia ʻe he kapakau ko ia ʻa ʻAtele. Tuku mai ki mui kia Lomani Tiesa. ʻAkahi māʻolunga mai ki mui. ʻIkai ke haʻu lelei kae ʻova mai pē he laine halfway. Hangatonu atu. Potiʻi hangatonu atu ki loto kae tautea e fakamaau ia ʻAtele. Ko ʻenau vaʻinga offside. Holomui mai fesi ʻa Liahona. ʻAkahi. ʻAlu atu hangatonu pē ia ʻauti. Vahaʻa ʻo e laine mita 10 mo e laine mita ʻe 22. ʻa ʻAtele, pulu ʻa Liahona. Pulu ʻa Liahona. Fifita, tolongi mai pulu ki loto, maʻu ʻenau hafe, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kau tautoʻa, ʻosi hangatonu hifo ʻenau matatolu ki loto. Taliʻi lelei pea tuku hifo ai ki lalo. Fakamaʻu ʻe Liahona, ʻe laka mai ki mui ki heʻenau huka. Kamata hangatonuʻi atu. Laka mai pulu ki mui ki heʻenau, toʻo atu ʻenau fika valu. Taliʻi atu ki lalo. Feinga ʻAtele ke nau toʻo e pulu. Kae ke lalo. Toʻo mai ia, lakuʻi mai ki heʻenau fesi. Mei kiʻi ʻakahi fakatō atu ki mui. Toʻo lelei pē ia ʻe he kapakau ko ia ʻa ʻAtele. Fakamaʻu ai pē ʻa e ʻuluaki. ʻI loto ʻene loto laine mita ʻe 22. Maʻu pē ia ʻe heʻenau hafe naʻe ʻakahi mai ki mui. ʻOsi tuʻu lelei atu ai ʻenau leʻo kolo. Pea ʻakahi māʻolunga, hangatonu atu. Hangatonu atu ia ki heʻenau fika valu kae tautea e fakamaau ia ʻa Liahona. Tautea e fakamaau ʻa Liahona. Fili ai ʻa ʻAtele ke nau ʻakahi mai ki tuʻa. Maʻu pē hangatonu ʻi loto malaʻe ki he loto kolo. ʻAkahi māʻolunga mai ʻa haʻu ʻo ʻauti. ʻAka fakaʻofoʻofa eni. ʻAuti mai he mita ʻe 5 ki loto. Mita ʻe 5 ki loto, ki loto laine mita ʻe 22. Vahaʻa pea mo e laine tataʻo, konga kelekele ʻa Liahona. Solomone Mula. Huka ia ʻa ʻAtele ki he ʻaho ni ke lī e pulu ki loto. Tolongi mai pē ʻi muʻa heʻenau tuʻa fika fā. Tautea e fakamaau ia. ʻIkai ke mita ʻe 5 ia. Free kick. Tautea free kick. ʻIkai ke mita ʻe 5. ʻA e lī ʻauti ko eni. Tepi ʻa Liahona. Nau fesi ʻakahi māʻolunga mai ʻosi tali atu ai ʻa e fesi ko ia ʻa Kolisi Tonga. Tuku atu ki tuʻa kia Lomanitiesa. Taliʻi lelei ia kae pehē fakamaau naʻe lī ia ki muʻa. Naʻe lī ia ki muʻa. Pulu ʻa Liahona. Lutini Tupou, ke ne lī e pulu ki loto. Taimi tatau pē ʻoku toe kiʻi kamata ke kiʻi tokotokolahi mai ʻa e grandstand. ʻO feohi atu e ngaahi tau ko ia ʻi he hoʻatā ni, ngaahi tau mālie, ko e taha ko eni ko e ngaahi fainolo kotoa pē. Tuku kehe ange tau Kasete ko e tau ia Vavaʻu mo ʻApifoʻou. Tautea e fakamaau ʻa Liahona. Tautea e fakamaau ʻa Liahona ko e holoki ʻenautolu e sikalamu. Mahino ʻikai ke sikoa lelei. Fili ʻa ʻAtele ke nau ʻalu ki tuʻa. ʻAkahi eni pea mei he vahaʻa e mita ʻe 10 mo e mita ʻe halfway ko ia. Hako lelei pē Lutini. Ko e tolongi ia ki loto kae pukeʻi lelei. Ia ʻe he senitā ko ia ʻa ʻAtele. Tautea e fakamaau ia ʻa Liahona ko e tēkolo fakatuʻutāmaki. Tēkolo fakatuʻutāmaki. Fika fā ʻa ʻAtele. Tepi pulu. Hangatonuʻi laka mai ki heʻenau fika nima kae taliʻi lelei ia. Tuku ki lalo. Laka mai pulu ki mui. Walter Talanoa. ʻAlu atu. Tuku mai ki mui. Fakafoueti atu pē, aʻu ki he laine mita 5, fakalaka atu e laine mita 5 ki he laine tataʻo. Kei tuki pē foueti ko ia ʻa ʻAtele ki loto. ʻUnu atu, ngaʻunu atu ke lofi atu ki he loto kolo. Kei maʻu pē ʻe ʻAtele ʻa e pulu ʻi he lotolotonga ni. Tolongi mai e kai meimei taʻo ʻa paasi ʻa e fika 4 ia ʻa Liahona. Meimei faʻo ʻa paasi ʻa e fika 4 ia ʻa Liahona. Sikalamu eni laine mita 5. Pulu ʻa ʻAtele. Hafu ʻa Toloa. Ia pulu ki loto. Laku mai ke nau pē kau ʻe ʻuno ha tolu mai pē ia ki he laine tataʻo tuliki fuka ʻo tataʻo. 13 ʻa Liahona ki he 12 ʻa e Kolisi Tonga. Toe ʻa e ʻaka fakahū. Toe ʻa e ʻaka fakahū. Loman Tiesa. ʻAhiʻahi ʻa e ʻaka ko eni. Pea mei he laine ʻauti. Hafe mita pē mei he laine ʻauti. Laine ʻauti fakahihifo. Mita ʻe 1 mei he laine mita ʻe 22. Holomui mai, ʻunu atu. ʻAkahi, ʻalu māʻolunga pulu ʻo hala. Tuʻu maʻu ai pē kai ʻoku 13 ʻa Liahona ki he 12 ʻa ʻAtele. Tolopu mai ʻa Liahona, toʻo lelei ʻa ʻAtele, hangatonu mai. Nau faʻu e laki ai. Falaka mai nau laine mita 22, tolongi atu ki loto ke nau fika 8. Hangatonu mai nau fika 8 ki loto, kei lele mai pē ʻo aʻu mai ki laine mita 10, tuku hifo ki lalo. Toʻo mai nau hafe. Laku mai ke nau mata tolu. Offload pē ʻi ʻolunga, ka kei maʻu lelei pē ʻe ʻAtele. Nau tuku hifo ai. ʻAsi mai pē pulu ki mui. Loman Tiesa. ʻAkahi māʻolunga atu ki tafaʻaki ko nau tuku taufetuli fuke mafua lelei ʻa ko ia. Toʻo ia ka ke maʻu lelei ʻe he kapakau ko ia ʻa ʻAtele. Mālie ʻaupito e foʻi fakakaukau ia. ʻAkahi māʻolunga hake ia ʻo ʻalu hifo. Kae homo e pulu ia mei he nima ʻenau kapakau ki muʻa. Ka ke ne fakapapauʻi. Kae ʻalu hifo ia ʻo ʻauti. Ki knock on ko ia ʻa ʻAtele, pulu ai ʻa Lutini. Lutini Tupou maʻa Liahona. Tekelele mai, toʻo mai pulu ia, kae tautea e fakamaau ia ʻa ʻAtele, ko e tūʻulutui ʻaupito pē nautolu ki lalo. ʻI he sikalamu, faingamālie ki Liahona. Siʻi foki mai kitautolu ko eni, siʻi efiafi mai kitautolu ʻi he konga kimui ʻo e vaʻinga ni. ʻAkahi māʻolunga mai. Haʻu ia ʻo ʻauti. ʻAuti ko eni laine mita 10 tonu, konga kelekele ʻa Liahona. Kae pulu pē ʻa Liahona. Sina pulu ka ʻasi. ʻosi ia ʻe ʻApele pulu lolotonga ni. Ofi atu ki he laine mita 22, tuku hifo ai ki lalo. Faʻo ʻuluaki. ʻUluaki mai ki mui, tō mai, laku mai ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti, kau tuʻa. Sai ki te pulu mai ki loto. Fakatonuʻi mai kae taliʻi lelei ʻo tuku ki lalo kae tautea e fakamaau ai ʻa Liahona. Tautea. ʻOsi tuku. ʻOsi Tōmui ʻo e tau vaʻinga. ʻOsi konu mai tōmui ʻo e tau vaʻinga. Vaʻinga ko eni. Lomani Tiesa Mausia. ʻAka ko eni, ʻaka pē ʻoku ngali faingofua, kau mai pea mo e matangi. ʻI he mita ʻe 2 ki tuʻa mei he laine mita 22. Meimei maʻu hangatonu ki he fuʻu pou ʻunu atu ʻakahi. ʻAlu māʻolunga e pulu ia ʻo hū! ʻOi, ai. ʻUnu atu ai pē ia ʻo hū. ʻUnu hake ia ʻApele ia ʻo 15. 15 ki he 13. Ko e ofi mai eni ia ki he taaʻi ʻo e tau taimi. Fakafoki mai fakamaau ke nau toe kamata foʻou mei he laine halfway. ʻAkahi mai e first player ʻa Liahona. Hapoʻi lelei pē ia ʻa e ʻApele. Sai ki te mai ki tuʻa. Ke tuku mai pē ki loto. Tuku lelei ia he kau tifeni. Take away fika fitu ko ia ʻa ʻApele. Haʻu mai ki he vauʻanga mālie ʻo e malaʻe. Tuku ki tuʻa ki heʻenau kau ua. Lele kiʻi atu kae taliʻi lelei ia ki lalo. Feinga Liahona ke nau toʻo e pulu. Laku atu ki tuʻa ki heʻenau tautea. Ka foki mai ia he taha mei he kau pulu ki loto. Laku mai pulu ki mui. Tautea eni e fakamaau ia ʻa Liahona. Tautea e fakamaau ʻa Liahona. Ke nau feinga ke nau hanga ʻo maumauʻi e ʻoku kome uaki. ʻIo, ko e tuli ai ʻa ʻApele ia ke nau ʻaka ki he kolo. ʻAka. Maʻu hangatonu ki he loto kolo. Maʻu hangatonu ki he loto kolo. Mita ʻe 4 mei he laine, mita mei he laine vauʻanga mālie ʻo e malaʻe. Konga kelekele ko ia ʻa Liahona. Lomani Tiesa Mausia. Ko e kai 15 ʻa ʻApele ki he 13 ʻa Liahona. Maʻu e hangatonu ki he loto kolo tonu, mita ʻe 4 mei he halfway. Konga kelekele ʻa Liahona, Lomani Tiesa Mausia. Holomui mai. ʻUnu atu. ʻAkahi. ʻAlu māʻolunga pē foʻi pulu ia. ʻO hū! ʻUnu hake e kai ia ʻo 18. 18 ʻa ʻApele. Ki he 13 ʻa Liahona. Fetukuaki holo e vaʻinga ki he hoʻatā ni, ʻoku ʻi ai e fielahi ke fakamālō ai pē ʻetau kau sponsors, mei he Lolo ʻa Halaevalu. Ki he Fakafofonga Fale Alea, Moʻale ʻOtunuku, mo e Vavaʻu 14, pehē foki kia ʻAlipate Kutendale, pea Sam's Restaurant, Tommy Fapaea Brothers, pea mo e Pua Taukanave Hotel. Tolopu mai ʻa Liahona, hapoʻi lelei pē ia fika fitu, breakaway ko ia ʻa ʻApele. Makatonuʻi mai, tukiʻi mai ʻo aʻu mai ki he mita ʻe 22. Fakamaʻu ai kae homo e pulu mei he nima ʻenau matatolu. Sikalamu, ʻio, tukuange pē fakamaau ia ke ʻalu e vaʻinga. Pulu ʻa Liahona. Laku mai ki heʻenau matatolu. Tuku atu ki tuʻa ki heʻenau tofa kikokiko. Kae laku atu e pulu kae homo mei he nima ʻenau fika 14. Taliʻi atu ki lalo. Pea faingamālie tautea heni ʻo Liahona. Tukiʻi lelei hifo pē heʻenau kau fōueti. Falaka hifo ʻi he vahaʻa ʻo e mita 10 mo e mita ʻe 22. Konga kelekele ʻAtele laku mai ki he tafaʻaki ko eni. Tuku mai ʻe Lutini. Tolongi mai ki heʻenau hua fika 2. Fika 5 ko ia pē ia tokotaha. Tuku mai pulu ki mui. Laku mai ki heʻenau fesi. Tolongi fakalaka mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Lelei hangatonu ko ia ki tuʻa ka ne tolongi hangatonu ki loto. Maʻu ia ʻe ʻAtele. Nau counter attack mai ai pē mei heʻenau laine mita ʻe 22. Tuku hifo ai ki lalo. ʻI ai e meʻa ia heni ʻoku fakatokangaʻi he fakamaau laine ʻauti. ʻIo, ʻoku ʻi ai e. ʻA ia ko e tātaiʻi eni ʻo e kai, ʻo e vaʻinga ko eni, 18 ʻa ʻAtele ki he 13. ʻUnu mai ʻa e fakamaau laine, tautea ʻa ʻAtele. Ko e tali māʻolunga ngāueʻaki ʻa e kola. Kiʻi fai ai pē ʻa e tokanga ki he, fai ai pē ʻa e tokanga ia ki he tokotaha e kau vaʻinga ko ia ʻa Liahona. Fiefia lahi ke fakamālō ia ʻa Semisika, pehē foki Five Stars Finance Group of Companies mei Haveluloto. Hame fakahoko heni Liahona. Ofi mai ʻetau taimi ʻatautolu ia ʻi he fakaʻosinga ʻo e vaʻinga. Fili pē ʻa Liahona ke tepi. Lakuʻi mai ki loto ki heʻenau hua fika 5. Tali ia tuku ki lalo. Feinga pē ke aʻu ki he laine tataʻo. Ko e tataʻo pē ʻo ʻAkahu. Tuku mai ki mui. ʻUnu atu. Pick and go atu ʻenau kau fōueti. Aʻu atu ki he laine mita 10. Falaka atu he laine mita 10. Ofi atu ki he laine mita 5. Ofi. Fakahangatonu atu ki he laine ki loto kolo. Tautea e fakamaau ai ʻa ʻAtele. Ko ʻenau hanga ʻo maumauʻi ʻa e vaʻinga. Fakafaingataʻaʻia ʻa e pulu ʻi loto. Mita ʻe 5 ki he laine tataʻo. Tautea ko eni, fili pē ʻa Liahona ke nau tepi. Tepi, hangatonu ia ki heʻenau maka tolu. Taliʻi lelei ia tuku ki lalo. Mita ʻe 1 ki he laine tataʻo. Tautea e fakamaau. Tautea pe ko e tataʻo. Kuo foaki e fakamaau ʻa e tataʻo ki Liahona. Ko e hā e tuʻutuʻuni ki heni? ʻIo. Foaki ai ʻe he fakamaau ia ʻa e tataʻo ki Liahona. 18, 18, toe ʻa e ʻaka fakahū. ʻAka faingofua pē eni. Fesi ko ia ʻa Liahona. Fokotuʻu e pulu. Mita 5 ki tuʻa mei he fuʻu pou fakahihifo. Mita ʻe 12 ki he laine tataʻo. Mita ʻe 12 ki he laine tataʻo, holomui mai. Lolotonga 18, 18 e kai he lolotonga ni. Toe ʻa e ʻaka fakahū. Pea kuo taimi foki mo e taimi. ʻAkahi. ʻO hū! ʻAkahi ia hū. Ka foki mai ke nau tolopu mei he vauʻanga mālie ʻo e malaʻe. ʻUnu hake ai ʻa Liahona ia 20 ki he 18. 20 ki he 18. Tolopu mai, Lomani Tiesa. ʻAkahi māʻolunga mai ki loto. Hapoʻi lelei pē ia. ʻEnau fesi meʻa ʻakahi mai ki mui. Hapoʻi ia ʻe ʻAtele. Counter attack mai ai pē, mei heʻenau laine mita 10. Lomanikiesa, ʻunu mai, aʻu mai ke fute mai, ʻo aʻu mai ki heʻenau laine halfway, tuku mai ki heʻenau breakaway fika 7. Taliʻi lelei ia tuku ki lalo. Ruaki mai pulu ki mui. Toʻo ia heʻenau hafe. Tuku atu ki mui. Laku atu ki tuʻa ki heʻenau fika 8. ʻOatu ki mui ki heʻenau senitā. Hangatonu fai pē ki mui ki he tuliki fuka. Ki saiki mai ki loto. Taliʻi lelei pē ia tuku ki lalo. Mita 10 ki he laine tataʻo. Mita 10 ki he laine tataʻo. Toʻo mai heʻenau hafe. Tuku mai ki heʻenau fika 8, laku mai ki loto. Pāpasi mai ki loto ki heʻenau kau fōueti. Ko maʻu lelei, tuku mai ki mui, ʻunu mai ki heʻenau fesi. Ki saiki sitepu atu ki loto, toe hangatonuʻi atu ki he laine tataʻo ka ke aʻu. Tuku hifo ai ki lalo. Mita ʻe 4 ki he laine tataʻo. Ngatonu atu, tō tataʻo. Pick and go atu ʻenau fika 4. Fika 4 ʻa ʻAtele. ʻOfi atu ai pē ʻe ia ʻa e laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻUnu hake ai ʻa ʻAtele ia ʻo 2-3 ki he 2-0. Tau mātuʻaki mālie moʻoni, pea ngali pē ko e fainolo eni. Mo e ifi atu ʻa e taimi mei tuʻa. Ifi atu ʻa e taimi mei tuʻa. Ko e fika 4 ko ia ʻa ʻAtele ko Sione Safi. Sione Safi naʻa ne ʻohofi atu ai pē ʻe ia ʻa e laine tataʻo. Toe ʻaka fakahū, Lomanikiesa. Holomui mai. ʻAka faingofua pē. ʻUnu atu, ʻakahi. ʻAlu māʻolunga pulu ia ʻo hala. Tuʻu maʻu ai ʻa e kai ko e kuna ʻa e Kolisi Tonga mo e 2-3 ki he 2-0. 2-3 ki he 2-0, ko ia ʻe Fifita Lahi. Ke fakamālōʻia ʻetau kau sponsor ʻo e ʻaho ni. Raymond Fifita. Taʻu 82, 84. 82 ki he 84. ʻO e Kolisi Tonga. ʻO pehē foki ki he timi ʻa e Kolisi Tonga kuo nau ikuna ʻa e vaʻinga ʻo e ʻaho ni. Fainolo ko e anga ʻi he pongipongi, fainolo ko e tuaki, ko e anga 13, mo e tauaki ʻa e Kolisi ko Tupou mo e Hanulu Middle School. Ikuna ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e tū, fetauaki ʻa e Kolisi ko Tupou mo e Kolisi Tonga, maʻu mo ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Ka ko e under 15, ko e grade 3, ko e nani ko e mamata mai ai. ʻo ikuna ʻe he Kolisi Tonga. ʻAi, fakaʻosi mai ke ʻo taʻunga. ʻO tau talitali fiefia, ʻo tau lelei ʻi Fuakani, ʻa e Grade 4, ʻa e Kolisi ko Tupou, pea mo e Kolisi Grade 4, ʻa e ako māʻolunga Liahona, ʻo kinaua te nau tāpuekina. Ko e ʻōfisa polisi ko ʻAisea Mausia. Fakamolemole ʻōfisa polisi ko ʻAisea Mausia. Kātaki lava mai ki he tānolo ʻi lalo grandstand. ʻOku ʻi ai e fiemaʻu fakavavevave kiate koe. Taimi ni pē ʻAisea Mausia, kapau ʻoku ke fanongo mai, kātaki lava mai, ʻoku ʻi ai e kau tangata ʻoku talitali atu kiate koe, ʻi lalo grandstand. ʻAisea Mausia. Mālō, mālō, mālō muʻa ʻetau kei kau fakataha mai ʻi he houa ni. Hangē pē ko e meʻa, ʻaho lahi eni ia ʻi Teufaiva e fainolo ko ia ʻo e ngaahi grade. Ko ʻene tuʻu ko ē taimi ni kuo lava atu e grade 3. ʻA ia naʻe fetaulaki ko e Kolisi Tonga mo Liahona. Ko e ikuna ai ko e Kolisi Tonga. ʻA ia ko e ʻuhinga ia kuo ikuna he Kolisi Tonga e grade 3 ʻo e feʻauhi ni. Hoko atu eni ki he grade 4, ʻa ia ko e toe Liahona pē mo ia, pea mo Toloa. Liahona mo Toloa. ʻA ia ko e kamata eni ia e Liahona Toloa atu ai pē ia e grade 3, ʻa e grade 4, grade 5, pea mo e senior. ʻOku Liahona Toloa kotoa pē ʻa e fainolo ia ko ia. Ka ko eni loto malaʻe ongo timi, kick off ʻa Liahona mei he tafaʻaki ko ia ki fakatonga, tafaʻaki ʻuta. Kae maluʻi mai ʻe Toloa e tafaʻaki ko ia ki kolo. Fesi ʻa Liahona, te tau toki muimui pē heʻetau lisi ka tuku mai. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai. He kolo ʻa fesi ʻa Liahona. Hapo lelei atu e pulu mei he mita 10 pē ko ia Toloa. Tuku ki lalo. Fakamaʻu ai, hafe ena. ʻOku ʻi ai pē kau fōueti ko ia ʻa Liahona. Liahona taimi ni ko e mika kuo haluʻi e pulu ia masiʻi fakafitu ko ena Toloa. Foki mai mo e pulu he taimi ni. Tuku hifo ai ki lalo. ʻI Toloa he taimi ni mita ʻe, honau mita ʻe 10 pē. ʻA hono pamuʻi māʻolunga mai e hafe ki mui. Leo kolo ena Liahona puli mai he tafaʻaki ko eni. Aʻu atu ki ai e tau hoa ia. Tuku hifo ai pē ia he mita ʻe 10 pē ko ena ʻa Liahona pē. Hafe, hangatonu ki mui ki heʻene fesi. ʻAkahi mai ki he tafaʻaki ko ē ʻa Toloa. Ka ko e leo kolo ena ʻa Toloa kuo ʻosi ʻunu atu ia. Tolo atu ke ʻakahi fai ki he tafaʻaki ko ē, tō e pulu ngalingali ʻe fuʻu lōloa e foʻi ʻaka ko ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ʻe, pehē ʻe fakamaau. Pe ʻe fili ʻa Liahona, pe te nau tolopu 22, pe te nau sikalamu, ʻi he meʻa ko ē naʻe fai ai ʻa e ʻaka. Pe ko hai, pau pē ko e fili ia ʻe fai pē feituʻu fai e ʻaka. Koeʻuhi ʻoku kiʻi kelekele ange ia kiʻi ʻunu atu ia ki loto. Pulu ia ʻa Liahona. Sikalamu ko eni he halfway. Tafaʻaki ko ia ʻa Toloa. Tau ʻaki noa pē ka ʻi he taimi ni. Toki kamata pē ʻene vaʻinga ko eni. Liahona, hafe, tuku mai ki he tautoʻa. Fesi ena hangatonu ki loto. Kali atu ki lalo. Tuku mai ki he hafe ena ʻoku ne kiʻi hū atu pē he loto fihi. ʻAlu atu ai pē mo e kau fōueti pāni mamafa ko ia ʻa Liahona he taimi ni. ʻAlu atu, ʻalu atu ki he mita 22. Mālie ʻaupito e lele ʻa e kau fōueti ko ia ʻa Liahona. Ko ena ʻoku ʻalu fakafōueti pē. Kei ʻalu fakafōueti pē ʻa Liahona. Kiʻi tuku mai ki he tautuaʻa, tafaʻaki ki kō malaʻe. ʻAlu atu ai. Liahona pē taimi ni kei ʻi ai e pulu. ʻI he mita 22 ko ia ʻo Toloa. Kapiteni ena ʻa Liahona ʻoku ʻalu atu he taimi ni. Tuku ki lalo. Tuku mai haafe ki mui. ʻIkai pē ke fuʻu mamaʻo mei he fōueti e lele ko ia ʻa e pulu ko eni ʻa Liahona. ʻIkai ke tuku mai ki tuʻa. Haʻu ʻauti lelei mai pē ia ki he tafaʻaki halfway pē ko eni ʻo Toloa. Laini ʻauti ʻa Toloa he koeʻuhi ko e tautea. Laini ʻauti ʻa Toloa. Laini ʻauti nounou pē ʻa Toloa heni. Laini halfway. Tafaʻaki malaʻe eni grandstand. Laini ʻauti eni grandstand. Fakafekiki ʻa Liahona ia ka kuo pehē ʻe he fakamaau ko e knock on. Knock on ʻa Liahona. Pulu ʻa Toloa ia. Lako e taimi ni ʻa Toloa, ʻalu ki he tautuaʻa, fesi eni ʻa e fakatō. Tuʻa e tautuaʻa ko ia ʻa Liahona. Tō pulu makua hake, toe ʻunu atu pē ki he sekeni ʻa Toloa. Maʻu e pulu. Paasi hifo ko eni fika fitu. ʻI loto he taimi ni mita 22, mahalo ko e mita 10 he taimi ni, tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa Liahona. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa Liahona. Faingamālie ki he kolo. ʻIo, fili pē ʻa Toloa ke ʻaka. Fili pē ʻa Toloa ke nau ʻaka. ʻAka ofi eni ia ki Toloa, kei tauʻaki noa pē foki e kai. ʻAka ko eni ʻe fai pē he fesi ko ia ʻa Toloa. ʻIkai ke hū e ʻaka ia. ʻAi, ʻoni pē, kei ʻoni pē he taimi ni, toʻo mai he kapiteni ko ia ʻa Liahona. Haʻu, lako Liahona tafaʻaki ko. ʻUhinga ke nau hanga ʻo ʻohofi atu e tafaʻaki ko ē ki kō. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai, tuku ki lalo, ke foki mai. Liahona, ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Tautea he fakamaau ai ʻa Toloa. Liahona eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. ʻO nau fesi ko Taniela Fonua. Tuku ia pē ki he laini ʻauti ki kō. ʻAuti lelei ki tuʻa. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia e laini ʻauti ʻa Liahona ʻi he mita 22 ko ē ʻo Toloa. Tafaʻaki laini ʻauti eni ki kō. Pulu ia ʻa Tone. Pauli Tone. Ko e huka ia ʻa Liahona. Laini ʻauti nounou pē ʻa Liahona. Lī atu pē ia ʻi muʻa pē. ʻOi mai he taimi ni ʻa Liahona, mita ʻe 15 ki he laini tataʻo ko ia ʻa Toloa. Feinga mai Toloa ke veuki mai e ruck. Mapaki mai kau fōueti ʻa Liahona ki loto. ʻAlu fakafōueti ai pē. Tukituki fakafōueti ai pē ʻa Liahona ki he mita ʻe 5. Mita ʻe 5 ki he laini tataʻo he taimi ni. ʻAlu pē. Toʻo atu heʻenau kau tangata fōueti. Lele fofoka ko ia ʻa Liahona ka kuo homo pulu ia. Ka ʻi he taimi tatau pē kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Toloa ko e ala ʻi he ruck. Tepi ai pē ʻa Liahona ia, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ko e ʻaka. Tepi ai pē ai, ʻalu atu. Tuku hifo ki lalo, toe pē mita ʻe 1 pea aʻu ki he laini tataʻo. Kei Liahona pē, toe tauteaʻi pē he fakamaau, kau kiʻi taʻofi ai, ngalingali fakatokanga ki Toloa. ʻI hono fakatuaiʻi ko ia ʻo e pulu ʻi he ruck. Pulu ko eni naʻe kei taʻofi noa. ʻAlu Liahona taimi ni kuo hoko ai, tuku mai ki mui, kau fōueti pē nau kei ʻoho atu pē. Mita pē ena ʻe 2 ki he laini tataʻo, ʻoho kai ko ē ʻa Liahona. Kiʻi fulihi ki he tafaʻaki blindside. Homo pulu ia ʻo knock on, homo pulu ʻo knock on, ʻuluaki knock on ʻa Liahona. ʻA Liahona. ʻIo. Ko e sikalamu ʻa Toloa. Sikalamu ʻa Toloa. ʻI honau mita ʻe 8. Mita ʻe 8. Tuʻu e kai kei taʻofi noa pē. Noa pē ʻa Toloa. Noa pē ʻa Liahona. Ko e tauteaʻi ʻe he fakamaau Liahona ko e holoki ʻo e sikalamu. ʻIo, ʻosi e faingamālie ʻo Toloa ʻanenai ke ʻaka fakahū ka ʻoku ʻikai ke hū e ʻaka. ʻIo, kei tuʻu pē kai ʻe noa. Tuku ia kai pē ki tuʻa ʻe he pōsi ko ia ʻa Toloa. Pōsi ʻa Toloa ko Tatafu Mafi. ʻI vave pē ʻa Toloa ia, tuku hifo ia ʻenau hū ʻa Siana. Tuku mai ki tuʻa. Tuku ni ena ʻoku ʻuluaki lisiva, Sasai Hea. Hangatonu mai ki he tēkolo. Toʻo hake ia he haafe ʻa e kiʻi pamuʻi ko Viliami Feliaʻi. Viliami Feliaʻi. Maʻu ia ʻe Liahona he taimi ni. Tuku ʻe Liahona ʻi he vahaʻa mita ʻe 10 mo e halfway. Tuku mai ki mui. Fesi ena Taniela Fonua, ena pamuʻi māʻolunga. ʻOsi talitali lelei mai pē fesi ko ia ʻa Toloa ia Tatafu. Ko e foki hake mo e pulu ki loto, toe ʻakahi mai ki tuʻa e tautoʻa ko ia ʻa Liahona. Tō e pulu Mafua, Mafua, Mafua pē ʻi loto. ʻI he mita 5. Toʻo atu ia ai. Homo pulu knock on, toʻo ia ʻe Toloa taimi ni. Hangatonu mo e sekeni. ʻAlu ki he laini tataʻo ʻo Sasai Hea ʻo tataʻo. Tataʻo ai ʻa Toloa, Sasai Hea, ko ena e sekeni ia. Ko ena toki fuofua, fokotuʻu ena e poini. Aʻu ʻa Toloa ki he laini tataʻo. 5 ki he 0, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 5 ki he 0. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Ko e ʻa e ʻaka. Ko e ʻaka ʻe fai pē ia ʻe Tatafu. Fai pē Tatafu e ʻaka. Ko e tuʻu e pulu holomui ki mui. Manga ʻalu atu ʻakahi, ʻalu lotoloto atu pē pulu. ʻIkai ke hū, ē? ʻA ia ko e kai ia ko e fotu ia ʻa e Toloa ʻe 5 ki he 0, ē? 5 ʻa Toloa, 0 Liahona. Ko e fā eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻA e final. Ko e fā eni, ko e final eni. Toloa mo Liahona. Konga ʻuluaki pē eni. Kuo tataʻo ʻa Toloa. 5 ki he 0. Foki mai ki he laini hāfoi ʻe toe kick off mei ai ʻa Liahona. ʻOku ʻi ai ʻa Taniela Fonua. ʻAno pamuʻi māʻolunga atu ia ʻe Taniela. ʻAlu atu ki he loto mita 22. Siʻi toʻo lelei mai pē mei ai he fesi ko ena ʻa Toloa ʻi ko. Ko e ʻakahi fakafoki mai. Tali atu e leʻo kolo ko ia ʻa Liahona mei heti. ʻAno tolongi ki loto ki heʻene fesi Taniela. ʻAkahi māʻolunga ʻalu hifo pē mita 22. Maʻu lelei ia ʻe Toloa. Fakamaʻu ʻa Toloa ia. Ulu mai ki ai e haafe ko ia ʻa Toloa. Tuku ki he tafaʻaki ko. ʻOsi ai pē ʻenau kau fōueti mei ai, kei fakamaʻu ai pē. Tuku mai ʻe Tolotaʻane, ʻe haafe ia ʻa Tatafu, ko e haafe ko ē ʻa Toloa, ʻo Viliami Foliaki. Ko ʻenau ia pulu, mate mo e pulu ai, ʻi tuʻu haafe atu ai pē ʻa Tatafu. Fesi, tuku ki mui ki heʻene fika valu. Ko e kiʻi ʻaka fakatō fika valu ia Kole. ʻAlu atu, maʻu lelei mai pē ia ʻe tafaʻaki ko ē Liahona, ʻe foki mai ia pea mo Feʻao. Takai tafaʻaki ko. Tuku ki lalo, kei Liahona pē. Liahona eni honau mita ʻe 10 pē. Laku ki ʻolunga. ʻIo. Liahona naʻa ku lele mo e pulu. Pea ʻe tautea Liahona ko e tali fakatuʻutāmaki. Pea ʻoku kei ʻoni pē. ʻI ai hano faingamālie. Tuku mai ki he kapakau ʻe tafaʻaki ko eni kia Sima, Sini. Sini, lele mai Sini tafaʻaki ko eni. Ka kuo hiki e nima e fakamaau laine kuo ʻauti. Ka ʻe foki leva ia ki he tautea. Sinimani Halatokoua. ʻE kapakau ia Liahona ko eni, fika 11. Foki ki he tautea ko e tali fakatuʻutāmaki, ē. Tautea ko eni ʻe veʻe laini hāfoi, tafaʻaki pē ko eni ʻo Liahona. Loto mālie. Hali kumi kelekele pē ʻa Liahona. ʻAka laine pē. Tuku atu ai pē kia Taniela. ʻEne faʻahi kumi kelekele. Feinga mai ki he laini ʻauti ko eni grandstand ʻi tafaʻaki ko ia ke tuku mai ki ai. ʻAkahi mai ia, ʻoku ʻikai ke haʻu ki tuʻa kae ʻalu atu pē ʻene kapakau ʻo knock on. ʻUluaki knock on. ʻO, naʻe pehē fakamaau naʻe tau pē he vaʻe ʻo e kapakau ko eni ʻa Liahona, kae knock on ʻa Toloa ia. ʻO ia ko e pulu ʻa Liahona. Pulu ʻa Liahona ʻi he veʻe mita 22 ko ia ʻo Toloa. Pulu ia ʻa Tolotaʻane. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ki he sikalamu, ki he fua e fōueti. ʻIkai ke nau tuʻu mai ki he maaka. ʻI loto e Tolotaʻane. Takai mai ki tuʻa ko ia e sikalamu. Ka kuo ʻasi mai pulu he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa. ʻE fakamaau ia, naʻe malele pē ʻa e fōueti teʻeki ai ke huka e pulu ia. Ko ia toe faʻu foʻou pē ʻa e sikalamu. Ia tatau pē. ʻE mita ʻe 22 pē ʻo Toloa. Ofi mai ki he laine ʻauti ko eni he grandstand. Toe pulu ai pē ʻa Taʻane. ʻI loto e Taʻane, takai mai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Tuku ki he tautoʻa taimi ni. ʻUluaki receiver ia Semisi Toʻa. Senitā. Tuku atu ki loto. Toki ʻasi mai mei ai ʻa Fīnau Afi. ʻOsi ai pē mo e tautea ʻa Liahona ai. ʻUnu atu pē mo Malakai Havea Leta. Kei Liahona pē. Mita ena ʻe ʻunu atu pē ke ofi ki he mita ʻe 5. Ki he laine tataʻo. Feinga Toloa ke nau toʻo pulu, ʻikai, kei maʻu pē Liahona. ʻAlu ki he tafaʻaki blind side kick ʻo. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai. Veʻe tuliki fuka pē ena. Ofi e tuliki fuka. Kae tauteaʻi ia he fakamaau ia ʻa Toloa. Mo e tali muʻa, ē? Tali tōmuʻa. Ko e tautea ko eni mita 5, tuliki pē. Ko e pea toe sin pini mai ʻa e tokotaha ia ʻa Toloa ko eni. Ia ne fai e tēkolo. Ko ia, tauteaʻi leva. ʻA ia ko e foʻi tali uma pē. ʻA ia ko e foʻi tēkolo uma pē, ʻikai ke tēkolo. ʻE fili ʻa Liahona ke nau ʻaka fakahū. Fili ʻa Liahona ke nau ʻaka fakahū, ko e faingamālie pē tuʻa e taimi, faingamālie pē tuʻa e kai. Fiemaʻu e poini, ko e fainolo eni, ʻikai ke toe meʻa, ko e poini pē maʻu ʻa ia. Ko e fili ʻa Liahona ke nau ʻaka fakahū ai pē ai. Faingamālie eni kia Taniela, ke ne toe hanga ʻo fokotuʻu ha poini maʻa Liahona, kimuʻa he mālōlō. ʻAka ofi eni, ʻa ia ko e sekeni ko ia ʻa Toloa ʻoku sin pini ki tuʻa, ko Siaosi Kaihea. ʻAi kehe. ʻAkahi ʻalu atu ʻo toe tau ia he pou. Kei ʻoni pē, ʻoni pē he taimi ni. ʻOho he taimi ni ʻa Liahona ia. Tuku mai ki mui. ʻAlu atu pea mo Feʻao. Tuku foki ki lalo. Kei ʻohokai atu pē heni ʻa Liahona. Mita 5 pē aʻu ki he laine tataʻo. ʻAlu ai pē ʻenau fōueti mei ai. Tuku atu, toe pē mita ʻe 1 pē aʻu ki he laine tataʻo. Nau kiʻi malele mai. Kei taʻofi mai pē ʻe Toloa. Liahona ʻenau ʻohokai atu pē. ʻI loto pē he mita ʻe 5. Toe tele fakafoki mai ki mui. Tukuʻi ki he tafaʻaki ko ē ki he tautoaʻa he taimi ni. Toe kalo ki loto pē mo Taniela. Fesi, loto kolo ena ʻoku ʻi ai e ʻohokai ko eni ʻa Liahona ko eni. Tukuʻi foki ki lalo. Kei Liahona pē totolo. Tauteaʻi e fakamaau ia Liahona ko e totolo. ʻA ia naʻe ʻosi tēkolo. Ka ʻikai ke tukuange e pulu. ʻE mole e faingamālie ia Liahona ko ia. ʻE kiʻi mānava maʻa Toloa ia. Hano pamuʻi mai ai ʻe Tatafu. Haʻu e pulu, haʻu, haʻu, ʻikai ke ʻauti ia. ʻOsi ʻi ai e leʻo kolo ko ē ʻa Liahona ai ʻa Sione. Sione Niu. Foki atu mo e pulu, paasi mai ki loto, ki mui. Toʻo hake, haafe ena. ʻO Taʻane, ʻalu ʻa Taʻane, laku ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai mo ʻene fika 6 ko ena ko Sione Fīnau. Fakapapāʻi ʻene lele ki tuʻa. ʻI ai mo e fōueti mo e tautoaʻa pē ʻi ai. ʻOsi ʻi ai mo e tautea ʻa Liahona. ʻIo, tautea ia ʻe he fakamaau ʻa Toloa. Ko e kau fakamaau ko eni, ko e kau fakamaau ia mei Fisi. ʻOku nau ʻomai ko eni e fakamaau. Tepi pē ʻa Liahona ia, ʻikai ke toe taimi. ʻAlu atu ki he mita ʻe 10 he taimi ni. Tuku mai, ʻalu fakafōueti ai pē. ʻAlu fakafōueti ai pē. Tuku mai ki tuʻa. Ki he tautoaʻa, senitā ena ko Semisi Toʻa. Lele ʻa Semisi ʻo kalo ki loto, ʻosi ʻi ai pē mo e tautea ʻa Liahona ai. Kei tuʻu faingamālie pē ʻa Liahona he taimi ni ʻenau ʻohokai ko eni, he ʻoku ʻi ai pē mo ʻenau tautea. Kei ʻalu atu pē taimi ni. Loto eni he mita 5 he taimi ni. ʻOhokai, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻasi ena ko Sione Fīnau ʻoku fute atu ko ena. Tuku ai ki lalo. Kei Liahona pē. ʻOhofi atu e laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻOhofi atu e laini tataʻo, ʻo tataʻo. Hangē kiate au ko e masiʻi ai pē ko Sione Fīnau. Meʻa aʻu ki he laini tataʻo. Aʻu ʻa Liahona ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻAlu hake kai taimi ni ʻo toe sinipini mai mo e tokotaha ia ʻa Toloa. ʻA ia ko ʻenau toko ua eni ʻanautolu. Ko e hangē kiate au ko e matatolu ko ena ko ʻAisea. Pe ko Ko e matatolu ko eni ʻe taha ko ʻAisea. Ko eni ʻoku tuku mai mo ia ki tuʻa. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni ʻi loto toko 13 pē ʻa Toloa ia. Toko 13 pē ʻa Toloa ʻi loto he taimi ni. Ka ʻoku ʻi ai e faingamālie ʻaka fakahū ia ʻa Liahona ʻi he taimi ni. Ko e vaveʻi pē ko e palani ko ena ʻoku ngāueʻaki e masiʻi ko ena ko Sōsiua Tupou, fika 23. Manga atu he taimi ni ʻo ʻakahi ʻalu atu. ʻIkai ke hū e ʻaka. ʻAlu atu pē kai ʻo nima, na toʻo ki nima he taimi ni. Nima Liahona, nima ʻa Toloa. Nima Liahona, nima Toloa. Foki mai ki he laini haafe, ʻe drop kick off mei ai ʻa Toloa. Laini haafe, ʻe drop kick off mei ai ʻa Toloa. Mau ʻoku ou tui pē ʻoku tau ʻunuʻunu pē ke tau fakaofiofi ke mālōlō. Māhanga he taimi ni e kai ko e taʻo ki nima. Tatafu ena ʻoku ne fai ʻa e kick off. Tolopu māʻolunga, ʻalu atu, ʻalu hifo, ʻosi tuʻu lelei mai pē. ʻAi ki tapa ui, tapa ui, tapa. Lampulu, lampulu. ʻIo, ko e ifi pē fakamaau. Mālōlō. Nau kiʻi mālōlō, kiʻi mānava ai ʻa fakamokomoko. Tuʻa e kai ʻoku kei taʻo ki nima. Nima ʻa Toloa, nima Liahona. Grade 4 eni e fainolo ko eni. Tekiteki maau mo e melino ʻetau feʻauhi. Kau se fakamālō ki he fakafofonga ʻa e Mālō, ʻi he sea ʻa e fakatahaʻanga kau puleako, fakataha tāpele, fakataha ʻokuasi, mani, ʻi he sikapule ʻa e puleako, ʻi he tataki, ʻi he tokoni, naʻe fai ʻi he maʻa e kōmiti ʻo fakataukei ʻi he hala fononga ʻo e feʻauhi ʻo e taʻu ni, ʻo e ʻaho ni, ʻo tuʻu kotoa pē ʻo pasipasi ʻi he talēniti ʻetau fānau ʻi he fainolo mālie ʻo e ʻaho ni, ʻi he tataki, naʻe fai, ʻi he fakalotolahi ʻa e kōmiti, ʻi he fakahoko ʻetau feʻauhi taʻu ni. Ko e kiʻi tama ʻa e kau tauhi fānau, ʻoku ko e mālōlō eni ʻo e fainolo ʻa e Grade 4, ʻi he vahaʻa ʻo e Ako Māʻolunga Liahona pea mo e Kolisi Tupou, lolotonga māhanga e kai ʻi he taimi ni, ʻi he tau ʻaki nima. Talamonū ki he ongo timi, tuʻunga ua, tauange ke mou maʻu ʻa e maʻunga lelei, melino mo fiefia foki. Mālō ʻaupito. potupotu tatau, Malakai Haveleti. Ka ko Toloa, lī ki loto ʻe Liami, ʻalu ki tuʻa ke tautoʻa he taimi ni. ʻIsia Tatafu, pelekosi pea mo ʻene senitā ki tuʻa, pea mo Lepa. ʻAlu paasi, ʻalu ki tuʻa ke ʻauti, ko ia ʻe mole fakamālie ʻo Toloa. Pulu ʻa Liahona. Laine ʻauti ʻa Liahona. Pulu ʻa Liahona, Pauli, lī pulu. Laine ʻauti nounou pē ʻa Liahona. Tuku hifo ki lalo. Haʻu pea mo Taʻane. Laku mai ki tuʻa ke tautoʻa, teka mai pulu ʻe au. Toki pick up atu ia ʻe sekeni ʻe Fīnau. Ka kuo aʻu mai ki ai e tauhoa ia ʻa Toloa. Tuku hifo ai pē mita 10 ko ia ʻa Liahona. Fakaʻatā mai Taʻane, hala tonu pē ki mui kia Taniela. Hopo ki mālunga, haʻu i tafaʻaki ko eni ke ʻauti ia. Tō pulu toki teka mai ia ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻI he tafaʻaki 10 pē ko eni ʻa Toloa, tafaʻaki laine ʻauti ko eni ʻa e grandstand. ʻE laine ʻauti ai ʻa Toloa. Laine ʻauti ʻa Toloa, pulu ia Pita Tavake. Ko e puka ia ʻa Toloa, tokoni kapiteni ʻa Toloa. Laine ʻauti nounou pē ʻa Toloa. Tepiʻi mai ki lalo. Ofi mai ʻa Liahona. Toʻo lelei atu he fakaʻamu ʻa Liahona, masiʻi ko ia ʻo Sione Fīnau. Kei futi atu pē mo e pulu, ka kuo homo e pulu ʻo knock on. Mole fakamālie ʻa Liahona ko ia. Knock on ko eni loto mita 22 ko ia ʻo Toloa. ʻA ia ʻe sikalamu ai pē ʻa Toloa. Sikalamu ai pē ʻa Toloa. Sikalamu ia Viliami Foliaki. Kau kiʻi tafe vaʻinga. Ngali faingamālie pē ʻa Siaosi ko e sekeni ko ia ʻa Toloa. Ka ko ʻene faingamālie pē. Hoko atu e vaʻinga ʻi he sikalamu ʻa Toloa ʻi honau mita ʻe 22. ʻOku toko fitu pē ʻa e ongo sikalamu he taimi ni. Pulu Viliami. ʻI ki loto Viliami, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu, ka kuo ʻosi tukuange mai ki tuʻa. Talitali lelei atu mei a Tatafu. Hanga mai ki he laine ʻauti ko eni ʻo pamuʻi māʻolunga mai ki heni. Ka ʻoku haʻu pē ʻo ʻauti mai pē ia ʻi tuʻa pē he mita 22. Laine ʻauti ko eni grandstand. Tolongi atu pē ʻi muʻa. ʻO, kiʻi tonu pē foʻi fakakaukau e lēsoni ʻa Liahona ka kiʻi fehālaaki siʻi pē ʻa e puna ko ia ʻa e pulu. Puna ko ia ʻa Sekona, toe fakafoki mai ki tuʻa kia Pauli. Ka kuo haʻu e pulu ia ʻi muʻa ia ʻo ʻauti. Tolongi hangatonu mai pē ki he ʻauti. ʻA ia ko e laine ʻauti eni ia ʻa Toloa. ʻUnu atu ki loto pea mo Salote ʻAisea. ʻA ia foki ʻa Toloa taimi ni ʻo nau toko 15. Tautea free kick ʻa Liahona ko e ʻikai ke mita 5 ʻe ʻunu mei he laine ʻauti. Tepiʻi atu ai pē ia ʻe Viliami Foliaki. ʻAlu ki loto tuʻa. ʻAlu hake ai pea mo e fōueti mo e tautoʻa ko ia ʻa Toloa. Tuku hifo honau mita 10. Tolongi hangatonu ki mui. ʻAkahi mai he leʻo kolo ko ia ʻa Toloa ʻe Siua Sosaia. Sosaia pē ki he leʻo kolo ko ia ʻa Liahona kia Sione. Sione Niu. ʻAlu ʻo laku ʻa e tafaʻaki ko ē ʻova ki tuʻa ka kuo taliʻi ia ʻe vave ʻaupito kava ki ai ʻa e fesi ko ia ʻa Toloa ia, ʻa Tatafu, ʻo ne taliʻi ai ka kuo tauteaʻi ai ʻe he fakamaau ʻa Toloa. ko e fesi, ē. Tatafu, ko e tali ko ē ʻa Tatafu ko ia. Tukuʻi mai pē ki tuʻa, toe sin bin ia ʻa Toloa. Fesi ko ia ʻa Toloa, Tatafu Mafi, tuku mai ki tuʻa. Ke foki pē ʻa Toloa he taimi ni toko 14 pē. Tali uma pē, ʻikai ke tēkolo ʻaki e nima kae uma, fakapaaki ʻaki pē uma. Liahona ena he taimi ni ʻoku haʻu mo e pulu. Tepi pē ʻenau fōueti, ka kuo tauteaʻi ai e fakamaau ʻa Liahona ko e puke pulu he tēkolo. ʻOku ʻi ai e faingamālie ʻo Toloa ke nau hanga ʻo toʻo pulu mei he tēkolo. Fesi foki eni ʻoku ʻi tuʻa ia. ʻA ia ko e ʻaka laine ʻe fai ʻe he fika 8 ko Pole. Filipino. ʻIkai ke ʻauti. Maʻu mai pē ia ʻe Liahona, toe foki mai nautolu mo e pulu ki loto. Ko Liahona ena, ko Liahona ena, kei lele pē mo siʻi, toki monoʻi hifo ki lalo ka ko e knock on e pulu.